apertura, probecha di nos 25% di descuento riba tur loke ta carni di res na Cmart. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tabata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo a i ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy. P'un tempu limitá, tortilla lime crunch. Ata un pan nobo ki nos sal pa lunch. Ai, feeling crisp tur dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di menopause. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur noticia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Llena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Ya bo haña diesun dia un na Palo Marga. Dia un di aprel, dia promé di aprel karendanan estilo pelíkula, ata drama, kámara, akshon, lus i semute. Tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 euro, supkampion 2000 euro, terser lugá 1000 euro. Faya bo haña bonus 1000 euro. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugá ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biaha den gran forma paso tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show i úniko, úniko dia di inskripshon na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for. For di un or i tres or en punto kos ta ranka sali. Entrada, 25 florin pa adulto i mucha te ku 12 aña, sinku florin. Anto direktamente for di Kòrsou, tu papi papi rico MC Monty ke men bo por pèrdè. Faya bo aña 11, esaki ta esun, sin duda algun, Destroyer Racing a bolbe roba un. Dia un bo por pèrdè ruman paso, t'esaki ta esun sua. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan króniko no transmitibel, manera kanser, diabetes, preshon haltu, obesidat i mas. Meta di STEPS ta pa kolektá informashon, aktualisá maneho, programanan di salud i hasi intervenshon. STEPS ta konsistí di tres paso. Paso uno, Entrevista ku un enkuestador. Paso dos, Midi preshon, haltura, peso, sintura i heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Aruba un bon bini den otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Ya caba nos ta cla pa ranca sali y naturalmente gradiciendo Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa reci dia cu nos tin nos dilanti. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo riba Red Fish den momentonan aki cu ta warda riba bo. Red Fish ta habri tur dia, cu excepcion di djaluna, y nan ta warda bo cu un bon pisca, un bon croquet di pisca, un bon filet di pisca, un bon mochi di jampou, tur ta warda bo aya na Red Fish cu ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Lifeng. Einan bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá pa diesun lo 25. Bo ta haya kuminda, bo dilanti ta wòrdu saká aros, batata fresku asá i e karni ku abo ta deseá. Wendy's tin su baked potato, Wendy's tin su sandwichnan sabroso, e tin su salada i Wendy's tin tambe e galiña hasá. Pasa drive-thru òf restaurant di Wendy's. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas conoci, mas popular na Aruba. Kowloon, pa mas cu 40 aña sirbiendo e pueblo di Aruba. Ta warda riba bo aya den Emmastraat cu skina Ranchostraat. 582 49 50, esey ta e number di telefon di Kowloon Restaurant y nan ta kla pa sirbi bo un bon kuminda. Un nasi goreng special awor aki ta baha tremendo. Of un 203, un 2030, un 207 ku ta un seafood riba un plate kayente masha sabroso mes. Yega Kowloon awor aki y nos ta kla pa sirbi bo. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habri Tur dia, ku eksepshon di djamars. Djamars nan ta será. I nan tin nan special tambe tur dia, pa bo bin kome te ku tres or. Mèrdia te ku tres or, nan tin un special diariamente pa bo pasa saboriá bo kuminda sabroso aya na The Grand Fish ku tin un menu di seafood amplio pa bo. Yega! I e aros de marisco sta tremendo. Tambe Aruba, no lubidá ariba. Subway, eat fresh, eat healthy, Subway t'ei pa bo. Yega Subway, bin saborea bo wrap, bo sop, bo salada, prepara bo dilanti. Eat fresh, eat healthy, Subway t'ei pa bo. Café Marily, cuminda crioyo net pa nort di Retone di Ponton, 583 1889 si bo ke come un steak di wei, un concomber stobá, ya bo sa, cumindanan crioyo nan ta warda riba bo. Mescos mi kier a bisa bo cu Marina Pirata tambe ta warda riba bo. Tur dia den siman ku eksepshon di djamars. Djamars nos ta será pero den siman nos ta habri seis or djatardi te ku dies or. Bin dinner, bin kome dushi. Aya na Marina Pirata, 585 71 50. Nan ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka. Probechá kumpra bo numbernan. Si kumpra bo numbernan shon. Kumpra bo mini mega. Kumpra bo loto sinku. Tur esei, katochi, instacash. Placa den wega y paga mesora. Esey ta cu Aruba su loteria. Si, cumpra di bo! Bo mini mega, bo loto di dia, bo loto cinco, bo insta cash, bo catochi, tur ta warda bo aya na loteria di Aruba. Marichi Prenten ta prent bo shirt pa bo. Tu hende contento pasobra ora Marichi ta prent un shirt pa bo, e ta keda nechi geprent. Anto cu ekiponan moderno. Nos tin ekiponan eco-friendly. Esei ta parti di ekiponan nobo ku nos a haya den 2023. robes y nos t'ey pa sirbi bo pa print e cantidad di shirt cu bo kier, e color cu bo kier, e size cu bo kier. Esey ta nada mas y nada menos cu Marichi Printing y Bingo Aruba! Tur djadomingo sin cor claba bo ta eynan mes na bo cas of unda cu bo ta pa asina bo hunga bo bingo, Bingo Aruba, Bingo Aruba, si si, cumpra bo ticket di bingo y hunga dies wega y gana hopi placa pasobra nan tin miles y miles di florin tur djadomingo pa asina bo hunga bo bingo y pasa ratonan dushi den famia Den amigunan of na trabou unda ku bo ta hungando bo bingo. Aruba tambe, Eden Garden Coffee House habrí for di shete ora i mei di mainta kaba. Shete ora i mei, Eden Garden Coffee House ta habrí ku bo desayuno i bo kòfi amor perfekto, un sabroso kòfi ku nan ta prepará pa bo. I durante dia, mèrdia tin lunch, sí, mèrdia awor aki Nan tin bo lunch ta warda riba bo. I tambe Eden Garden Coffee House kier a korda bo ku nan ta habri te ku seis or i bo ta haya bo te tambe ingles, un te di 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 Inglatera. Sabroso bo sa. Pasa buska di bo i saboria un dushi bolo tambe einan mes mesora. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio, bo ke tene bo kurpa den kondishon, na Cerro Blanco nos ta situá, un lugá grandi yen di mashin pa bo hasi ehersisio. Sí, tene bo kurpa den kondishon, hasi ehersisio, i esei ta Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco, bira miembro i kla bo ta. Kushina di Tuku, na Bubali, bo sa unda Cheng Supermarket ta? Pariba di dje bo ta haya Kushina di Tuku. Tur dia kumindanan sabroso, krioyo, pa bo saboriá. Sinku seis ocho ocho sinku 66. Tur dia nan tin special. Tur dia. Bo ta yega diesdos or, diesunor, diesdos or, kuminda ta kla, nan ta prepar'é nèchi pa bo, pa bo bai kuné. I si bo ke catering, kushina di Tuku ta prepará un catering pa bo tambe. Sha Wilson Moore, bo ke tint glas di outo? Nos ta tinte glas di outo pa bo. Preto preto, medium òf light. Esei ta Esnan di Sha Wilson Moore ku ta warda ariba bo pa duna bo e servisio. Shete tres shete, tres nuebe tres nuebe, Adultonan mayor, penshoná, ta haya tambe un èkstra deskuento. Nos ta duna boso èkstra deskuento. I tambe mi kier a bisa bo ku na Sha Wheels and More nos por tene glas tambe di ofisina. I nos tin seat cover nechi pa bisti n'e auto su sienta pa protehé ya i lanta e style di bo auto. Esei ta Sha Wheels and More. Balashi, Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. Saborié. Bo ta traha den kurá, bo ta bai piska, bo ta bai den boto òf kualke momento despues di trabou, Dal bo balashi tapa kòrá. Nos serbes nashonal, e mihó. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta bin, bo mester ta esun bleki, bo ta esun personal, bo ta esun largo, diferente smak. Pringles, e potato chips pa fiesta o pa un momento ku bo tin gana di komo snack, esei t'e. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Dòbel A, tripel A, D, Ey, tur e sizenan ku bo ke, nan tine pa bo. Gianni's Nutrition Center tin suplemento pa bo. Suplementonan, vitamina, proteina, tur esei nan tin pa bo. Ya? Pasa buska di bo pa suplemento pa kontrola bo hormonanan, bo vitamina, bo proteina. Yega serka nos na Gianni's Nutrition Center den Hendrikstraat i kuida bo salud, ruman. Kuida bo salud. Cesar ta keda na Gloria. Cecil ta un restaurant, wanneer ku bo drenta Gloria bo ta yena bo man robes. Anto nan ta habri diesdos or pa lunch i bo por sigui te ku anochi lat ku bo dinner. Esei ta nada mas i nada menos ku Sizzle. Keshi yená, grilled skirt steak, shrimp pasta, tur esei nos ta prepará pa bo, funchi asá ku keshi, chicken wings, burger, nos ta prepar'é nèchi pa bo. Asina ta, bin sabori'é aya na Sizzle, awor ku nos ta habri un lunch meeting ta pas awor aki einan. Nagico, Awor aki tin un campaña caminda nan ta bende bo un seguro special pa ora cu bo fayece, ora Dios tuma bo, bo ta, bo entiero ta cubri. Tuma contacto cu Nagico, pasa na Nagico. Cera bo seguro di entiero, seca Nagico. Lucha Towing ta tackle bo auto, 593 41 25, servicio di forklifter y truck pa mudamento. E laboratorio familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. Test antigeno prostatico, test di colesterol, test di sucu, triglicerides, tur e testnan aki bo por haci, 583 14 15, Ta e number di telefon. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo por bishita y hunga bo wega di mesa y bo weganan di jackpot. Anto Alden Molen ta habri te cu tres or te cu tres. 3 or, Olde Molen ta habri, pa bo pasa un rato, disfruta di ambiente meimei di turistanan y tambe saborea un dushi chicken wings, batata, burger, wings, tur esey nos tin pa bo. Food Fit y Birkenstock y Backstage Salon ta cla pa sirbi bo cu nan servicio di bende bo un slof, sandalianan clasico, zapatonan confortabel pa bo pia. Esey ta na Food Fit y Birkenstock Store tin e sandalia y Backstage tin pa bo e servicio di manicure, pedicure, massage, facial, drecha cabey, tur esey ta Parti di servicio cu tin na backstage. La Moderna pa cus e pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna. Bo ta pasa nan, muchanan cu ke cumpra paña, mayornan hiba nan cumpra nan paña den style pa cualke ocasion. Pa primera Santa Comunion, pa confirmacion, sapato pa mucha, sapato pa mucha homber y mucha muhe, paña pa adulto, sapato, Florsheim pa adulto, ketsnan tambe nos tin pa bo di Reebok por ehempel. Tur esey na La Moderna. Pasobra La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba. Tambe nos kier acorda bo riba Do It Center. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalacion di coriente. Nos tin expertonan pa bende bo. Nos ta situa, Do It Center ta situa na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba, cu tin tambe un supermercado completo pa bo bishita y cumpra tur loke bo mester pa bo cas, comestibles, fruta, berdura, carni, te las un cos nos tin pa bo aya na Super Do It Center. Tambe Aruba. Mi kier a korda bo riba Kampion, Kampion Self Service, bo piská fresko ta warda riba bo na Kampion. Pasa buska bo sako di mochi di piská ku ta kla, kòrtá nèchi, pa asina bo hiba e kas i bo has'é i sabori'é. Ta temporada di kuaresma, probechá! Esei ta na Kampion Self Service ku ta warda ariba bo i bo siboyo pika temperá, bo banana pa bo hasa, bo pan dushi, bo drigidèk, mainta tambe bo pastechi, bo krokèt, bo hamburger i bo hamanek. Esei ta na Kampion i nos ta ranka sali mesora ku nos notisiero. Manera bo ta bisa nos ta ranka sali mesora. Bon tardi, bon tardi, bon bini den nos edishon di Enfoke pa awe. Awe nos ta ya kaba siman ta bai manera bo ta ripará bulá. Nos ta ya kaba awe djaranson. Nos ta mei mei di siman kaba, nos ta riba djaranson dia 22 di mart, 22 di mart di aña 2023. In 12 or mas 27 minuut, te ora eksakto kinan den studio i nos ta kla pa ranka sali ku nos edishon di Enfoke pa awe ta yen yen di notisia i ko kayente ke men sinta bo, bo mester rèk bo pia, zòrg pa bo tin bo Coca-Cola kinan den banda pa bo por skucha nos bon. Ku bo a kabi kome kaba bo bo tin stoma pa wanta tur e notisianan aki ku nos ta bai presentá pa bo. Pasobra manera bo sa e e e e e e notisianan ku bo ta skucha awe aki den, mañan nan ta bisa ku ta fake news, anto otro siman nan ta konfirm'é. Asina ku ta bai. Ki ora nos pas'é promé? Ah, ta bèrdat, mi sa. Aki un siman, aki dos siman, bo ta bai bisa, Epa, m'a skucha e kos ki kaba, m'a skuch'é den enfoke masha dia kaba, anto e tempu nan hasi manera nan sa, anto despues nan ta bisa esei te, ke men nos ta bisa bo di bia pa keda bo pendiente, pasobra nos ta bala bala di notisia e e pa pa bo awe djaranson, nos kolega Speed tambe probablemente lo drenta for di Colombia, nos a keda pendiente pa mas informashon ku ta bai bin dentro di. Poko, pero na inicio di nos informenan, laga mi corda bo mesora tambe riba cushina di Tuco, e e e menu di awe djamars, di di djamars tabata ayer, awe djaranson, 22 di mart, ta sopi di galiña cu funchi, awe nan tin beef cut small, scucha bon, broccoli chicken, nan tin ribs toba, balchi pisca den saus crioyo, grouper, filet den saus crioyo, garlic shrimp, pecho di galiña, y asina nos por bisa bo mas. Tur plato ta wòrdu sirbí ku aros, salada, banana hasá, aros i salada varia tur dia. Kòrda bon, yama nan na 568 8566, 568 85 66. Nan ta situá na Bubali 109 A, nèt banda di Cheng Supermarket. Ei ta kushina di Tuku. Anto nos ta pidi bo mesora pa bo ta pendiente pa esey. Den otro informe tambe, awe ta bo chens pa bo gana 600.000 florin cu Lotto 5. E ticket ta kosta unicamente 4 florin y si bo kies pa bo combinacion di e 5 numbernan. Di sero un te ku 35 òf tambe bo por pidi bo Loto Loko. Awe ku loto di dia bo tin chèns pa gana 53,000 florin ku solamente dos florin. Pero si bo paga un florin mas, bo por gana premio kèsh instantáneo ku e wega adishonal di Fasilito. E jackpot ta keda den i pa djabièrnè awor bo tin chèns pa gana 380,000 florin ku Mini Mega. Pero, pero, bo tira dos florin èkstra riba dje. Bo por gana e jackpot di 100,000 florin extra ku ta pone e jackpot bira un total di 480,000 florin. Ke men nos bisa kasi 500, kasi mei miyon ku e mini mega plus. Pues buska bo ticket awe pa asina bo liña ta na awa i bo tin chèns di gana e hori tambe ku bo premio di loto y bo loto di dia y bo mini mega mini mega plus. Na inicio di nos informenan mi ke manda un pabien awe na Rolando Tromp. E ta cumpli awe, e ta un fiel fiel oyente y siguidor na North Carolina. El a haci binti aña di edad. Rolando Tromp, nos ta manda felicita bo, desea bo tur cos bon y hopi aña mas di bida. Y salud na Rolando Tromp tambe. Awe nos ke manda un palabra di pabien na nos gran amigo. Nos tin un noticia di bo pendiente, no sali ainda, mi ta purba mi pushi un djis pa sali. Di nos gran amigo Richard Tatu Kwan. Tatu, gran cantante di San Nicolas, di Calypso, Road March y Tumba. Ta e unico homber, si mi no ta ekiboca, e unico homber den historia di carnaval di Aruba cu a gana tur tres corona. Calypso, Road March y Rey di Tumba. No tin niun hende ei bai cu e tres coronanan ei. Por tin por ehempel Claudius Philips ei gana hopi bia e corona di Calypso y Road March. Pero Calypso, Road March y Tumba ta e homber ki tene riba su nomber Richard Tatu Quant. El a cumpli un aña mas di bida y mi a bisa bo mi tin un noticia di dje pasobra djasabra pasa dia diesocho di mart el a presenta na Boneiru. El a bai selebrá Arubadag òf Dia di Aruba òf Dia di Himno i Bandera. El a bai selebr'é na Boneiru den un presentashon speshal i nos koleganan di Boneiru a manda nos kaba pero ta tempu no a duna nos pa nos por a terminá di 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 kon ta bisa publiká e notisia aki awe. Dus pabien na Richard Tatu Quant pa esaki. I aunke nos tin hopi notisia awe, i notisianan positivo, negativo, guera, politica, problema interno den avp, problema interno den gabinet, ken ta afó, kua minister ta afó, kua ta bin estafet, kua ta yega pa e otro bai, tòg tin notisianan positivo tambe i awe nos ke habri ku notisia positivo. I ora dushi dushi zundra nos, e tin ku kòrda bisa nos, e tin ku kòrda bisa tambe. Ora nos ta duna noticia positivo di e maneho finanzas di nos pais. Y awe nos prome noticia ta economia ta solido, Fitch Rating a upgrade Aruba. Esey ta un bon noticia pa nos economia, bon noticia pa Aruba completo. Dia dieseis di maart ultimo e agencia di evaluacion Fitch Ratings a publica den un comunicado cu a upgrade e rating di Aruba di BB Pa BB Plus. Un rating duná pa e agensianan di evaluashon aki ta basá riba e kapasidat di un pais òf empresa pa por paga su debenan bèk. E ta un señal tambe pa bankonan i institushonnan finansiero ku e riesgo ku nan ku nan ta tuma na momento di hasi un finansiamentu. Un rating haltu ta nifiká ku e riesgonan finansiero ta ménos i fiansanan por wòrdu hasi na un interes mas abou. E upgrade di e rating di Aruba sigur ta un bon noticia pero e ta depende enormemente riba e cumplimento di gobierno pa cu e reforma fiscal y cu si gobierno di Hulanda acepta e condicionnan di Aruba pa refinanciamento. E mehoracion den evaluacion di Aruba ta basa riba e hecho cu e economia y entradanan di pais Aruba a aumenta despues di pandemia, algo cu ta logico mirando cu durante pandemia actividadnan economico tabata practicamente ausente. Un aumento di rating tambe ta danki pa danki na e pa e sosten finansiero ku Hulanda a duna durante e pandemia durante e periodo 2020 i 2021, ekibalente na 14% di e ekonomia i ku ainda no a kuminsá paga esakinan bèk. Sinembargo, e debe i interes haltu ta sigui forma un preshon riba e rating. Riba aspekto ekonómiko, Fitch Rating ta indiká ku e kantidat di bishitante na aña 2022, turista, A yega te na un 98% di e kantidat kompará ku aña 2019, komo tambe loke e turistanan ta gasta. Fitch Ratings ta menshoná tambe ku e rating ta tene kuenta ku un oumento di kantidat di kamber di hotèl ku 10% di awo pa 2025. Esaki ta un oumento di alrededor di mil kamber mas i e retonan demográfiko mirando ku e poblashon ta birando mas bieu i ta disminuyendo. Aruba lo mester importá trahadó di afó pa traha den e hotèlnan nobo aki. Pa loke ta trata nos presupuesto, e agencia ta indica cu tin un mehoransa significante. Den e mesun rosea nan ta bisa si cu ta danki na recuperacion di entrada despues di pandemia y eliminacion di transferencianan na SVB, AZV y na pago di onderstand. Ainda gastonan di personal ta forma 30% di e gasto total di gobierno na aña 2022 y e gasto di interes riba fiansanan haci ta 17%. E mehorashon presupuestario ta suposi tuma lugá na 2023 ku introdukshon di BBO aan de grens na yüni di e aña aki. Fitch Ratings ta konsiderá esaki esensial den konsolidashon di finansa públiko. Sin embargo, no sa ku gobièrnu no ta ni serka pa introdusí esaki. Riesgonan riba finansa públiko pa un downgrade promé ku tempu por ta falta di kumplimentu di gobièrnu pa ku introdukshon di BBO aan de grens manera gobièrnu a primintí. Un deterioriacion di e relacion cu Hulanda, por ehempel den cuadro di refinanciamento, por limita Aruba den su financiamento resultado resultado den interes mas halto pa por cubri su gastonan. Factornan externo manera recesion na Merca tambe por hunga un rol. Pero nos ta sali for di e punto di bista, esaki ta riesgonan pa downgrade, pero nos ta sali for di e punto di bista cu nos no ta bay downgrade pasobra nos ta bay cumpli cu BBO aan de grens na juni. Nos relashon ku Hulanda, mi no ta kere ku tin un polítiko ku ke bai pone esaki riba wega òf den wega. I nos ta spera sinseramente ku faktornan eksterno manera un reseshon na Merka lo no bin ku Dios su poder. Si tur kos keda manera ke ta, Aruba tin un upgrade di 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 manera nos ta bisa di BB pa BB plus. I esei ta mará atrobe i i ta bon pa nos trese pasobra gobièrnu ta bisa bo, ha nan a upgrade, bèrdat nan a upgrade, gobièrnu ta gaña, nan a upgrade Fitch Rating a upgrade nos rating, pero loke gobièrnu no ta bisa bo ta i nos ta ei pa bisa bo ku nos ta sigui sostené, nos ta felisitá Minister Xiomara Maduro, Minister di Finansa, pasobra e ta responsabel politikamente pa esaki i nos ta bis'é, kora bon ora bo top'é bis'é Patrick ku Speed a gaba bo awe paso Fitch Rating a upgrade Aruba. Ben kere ku nos ta kritiké so. Ora kos ta bon, nos ta bisa tambe. Awo ku nan no ta bisa bo ku nan ta upgrade nos danki na Hulanda, danki ku Hulanda fia nos 14% di e balor total di nos ekonomia, nos a haña den un fiansa di Hulanda ku nos no a paga bèk ainda. I ku Hulanda ta willing pa papia ku nos. Anto nan ta bisa. Esaki dus e bon rating ki ta mará ku nos ta tene un bon relashon ku Hulanda i nos ta bai kumpli ku e kondishonnan ku Hulanda ta pone pa loke ta trata e refinansiamentu i pa paga Hulanda bèk. Ban spera ku nos kumpli i ku nos yega na un akuerdo. De lo de lo mas esaki ta hopi importante, un hotèl ku ta bin establesé na Aruba òf hendenan ku ta fia Aruba òf entidatnan na Aruba sèn, promé kos ku nan ta hasi ta nan ta bai riba Fitch Rating i Standard and Poor's por ehèmpel pa mira kon Aruba ta pará i ku un bon Rating, un nivel di rating asina aki ta yuda tanto gobierno, pero ta yuda henter comercio y economia, nos banconan cu ta deal cu otro banconan internacional, e ta bisa cu Aruba ta un pais cu por paga su debe bek. Y esaki ta un bon noticia y nos kier a comparti. Nos prome noticia, nos noticia principal awe ta pa felicita Gobierno specificamente pero na minister Duzi Duzi, minister di Finansa, cu e resultado aki. Si el a sali malo nos lo a critique, awel el a sali bon y nos ta felicite. A bira 12 or mas 38 minuut. Esey ta bon noticia. Ok, awor ta bin noticianan di di politica y noticianan cu ta treciendo basta division e ultimo dianan aki. Djaluna nos a habri bisando cu tin un problema serio den seno di partido avp. Esaki despues ku Mike de Meza publikamente durante un reunion di parlamento a sali defendé Eddy Briesen i defendé pakiko el a el a el a manda un karta pa duna un kwijtschelding pa no persiguí Eddy Briesen personalmente i den e kaso ku esaki despues ku su meun koleganan e generashon nobo i hoben den partido a kritiká Eddy Briesen. Anto e bin un divishon entre yam'é yòn ku bieu òf e nobo i esunnan mas mas grandi, pa nos usa e palabra bieu, i esei ta andando ketu bai. I tanten ku Mike Eman no asumí su ròl di liderazgo i pone partidonan na mesa i no manda otro hende bai papia ku otro, abo ta lider, sinta ku tur hende, yega na un akuerdo i solushoná problemanan ku ta andando fe elekshon i promé ku elekshon kaba bin ariba. Si esei no sosodé, ta bai bin problemanan serio. I si e dos parlamentarionan ki bira independiente i walk away, avp lo bai di shete asiento pa sinku asiento den parlamento di Aruba, hasiendo un partido hopi mas debil i hopi mas chikito. di loke ke ta awe di awe i sin pensa den ki direkshon e parlamentarionan aki lo bai, si nan lo join mas, si nan lo join Akshon 21, nan lo join mep, nan lo join Raiz, nan lo lanta nan mes un partido, nos no sa. Pero un rato pasá, Ryson Santos do Nascimento a sali rumbo pa Panamá pa un reunion di Parlatino, reunion di e parlamentonan latinoamericano di cual Aruba tambe ta participa y ta forma parti di dje. Nos tabata na aeropuerto prome cu el a sali y nos a puntr'é riba e ultimo desaroyonan cu tin den seno di partido avp. Nos sa cu Ryson Santos a haci un peticion publicamente. Ami no ta sigur cu el a haci, el a tuma e bon decision, pero el a tum'é caba. Paso mi ta keda pensa si cu e e e e problemanan interno bo no ta regla nan den prensa, bo ta regla nan na mesa. Pero si bo ta manda email, bo ta pidi pa papia y no tin no tin oido, liderazgo ta ausente. No tin un hende cu bo papia cune pa bisa ke bon ban fix e koki. Tur hende ta den la la land, tur hende ta yanan yanan. Anteori e ta bai públiko. Mi no ta kere ku esei ta ta mihó desishon pa sali públikamente ku e problema aki, pero na spañó nan lo bisa, lo hecho, hecho está. El a pasa kaba, un por draai e bèk mas. Awor el a sali bisa ku e ta eksigí Mike de Meza pa pidi un diskulpa públiko na dje, na Gerlin Cruz i na pueblo di Aruba. Awor bo puntra ami, Patrick Paskel, ku si Mike de Meza lo bai sali pidi diskulpa, ami no ta kere. Pero esei ta ami, no wòri ku mi, ta mi opinion, abo mester tin bo mesmo opinion. Pero konosiendo e Mike de Meza ku ami konosé, e ta bai hasié. Anto e ori, kiko tin pasa anto ori? E sea Gerlin Cruz i Ryson Santos na nacimiento mester saka nan konklushon i move, òf Mike de Meza tin ku saka su konklushon i move. Pero si tur dos partido keda pará riba un punto ku mester pidi diskulpa i mester pèrdè kara, Anto nos ta bai nos ta bai box un kaminda ke men un hende di pera kara kinan. Sea ta e nobonan of ta esunnan ku mas eksperiencia. Pero si keda keto no ta un opshon. Keda ku keda rustig, keda den neutral, anto e problema manera Smith ta bisa e kònòpi ta deskonopá su so? No. Den politika ni den ningun kaminda niun problema ta solushoná su so. Bo tin ku fix e. Anto aki ta e kaminda bo ta distinguí liderazgo. Aki ta camina un homber, mester para riba bisa, ey scucha, abo sinta kinan, abo sinta kinan. Con nos di fe, na final di reunion ki tur hende ta sali contento, of tur hende ta bay. Pero ausente, e ausencia di tuma decision y di tin wanta e team hunto, awoki nos tin loke nos tin y awor tambe ta papia. Ryson Santos un rato pasá a duna un entrevista na bintikuater ora dòt kòm i na un enfoke promé ku el a subi su avion di Copa Airlines pa bai atendé reunion na Panamá di Parlatino. Ryson, pa kita tur duda ku tin for na komunidat, kaya ta papia manera nos ta bisa ku Ryson no ta forma parti mas di avp, pero manera mi a kaba di menshoná, bo ta kinana representando partido avp. Por ta por klarifiká esaki? Bo sa, mi ta avp y por tanto e momento aki mi ta e integrante di mas fastioso di avp, pasobra mi ta poniendo luz riba asuntonan cu ta doloroso, pero ban corda, pasobra tin yen hende ta bisa afo cu mi ta saca paña sushi afo, cu ki, no, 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 no. Señor Mike de Meza a duna declaracionnan públiko durante reunion públiko di djaweps, paso mañan el a bai e programa di Enfoke, esei tabata algo públiko, anto e ora si bo ta trese kosnan den publisidat, si bo ta papia kosnan den públiko, e ora nos mester hiba un debate fuerte den públiko. No ta nifiká ku mi ta atakando e persona di Mike de Meza, pero sí mi ta bisa ku tin kos ku el a bisa ku no ta bèrdat i e ta na e si e ta bai sali den pueblo anto admití esaki. I si esei no ta e kaso, e ora nos mester kuminsá pensa seriamente ki balor avp tin den e komunidat aki. Si nos no por papia e bèrdat, si nos no por hiba un polítika di kontenido, si nos no por mustra unda e foutnan ta, asta den nos mesun seno. Esei ta mi punto, mi no ta bai niun kaminda, mi ta e integrante di mas fastioso di avp y asina e lo keda. E ta atrobe, ta su palabra ku a punta mi ta Leo, Leo German a topa kuné na pito final promé ku subi avion i nan na aeropuerto pero e mi ta admití e ta e parlamentario mas fastioso di partido awoki i Mi sa, segun mi internamente nan ta wak esun ku nan ta loko pa bula bo kabes awor tambe ke mi ban mira kon esun ta bai sali for di otro. Pero Ryson, Bo ta exigiendo un disculpa publico di bo meun colega ex minister, actual parlamentario, ex vice minister president di Aruba, Mike de Meza. Bo ta kere bo ta bay hañ'é? Conta. Disculpa no y wak na prome lugar esun cu merece e disculpa mes ta pueblo di Aruba pasobra bo no por sali den un den un disertacion den parlamento anto bisa cosnan cu no ta berdad esey simplemente ta inaceptable anto e ora bo tin un responsabilidad como representante di pueblo pa abo sali y responsabilisa bo mes esey ta e prome responsabilidad Mas ku kualkier ego di ami òf di un otro persona, esei no ta e importansia. E importansia ta e pueblo aki, importansia ta futuro di nos pueblo, futuro di nos pais, kon nos kier hiba politika na e pais aki pasobra nos ta gusta, e realidat ta nos gusta papia di un shimí, nos ta gusta papia di seksualidat den politika, anto e ora bo tin views, e ora bo tin e ta bai viral, pero ora nos ta papia bèrdat, Niun hende ta wòrdu kuné. Esaki mester kaba den e pais aki. I abo komo siudadano, abo tin e responsabilidat no solamente pa informá bo mes i eduká bo mes, pero tambe pa responsabilisá tur polítiko. Ami, Mike de Meza, tur polítiko. Ryson, último pregunta. Den e kaso aki, señor Mike de Meza ta bin dilanti i ta pidi un diskulpa. Kon esaki ta sigui pa bosnan huntu ku bo persona? Bo sa, den un famia tin biaha bo tin diskushonnan fuerte i esei tin biaha ta sano. E ta importante ku bo por bisa bèrdat, wak otro den kara, wak otro den wowo, bisa e bèrdat. Den e kaso aki, señor Mike de Meza a wak pueblo di Aruba den su kara, anto a gaña ku e loko. Anto e ora ta na e pa bisa pueblo di Aruba lo loke el a bisa ku no ta kuadra ku bèrdat i pidi un diskulpa públiko. Esei ta na e. Si e no tin e grandesa pa hasi esei, e ora bo no ta bal nada komo polítiko. Esei ta lástima, pero e ta e realidat. Anto, si e ta hasi esei, si un persona tin e grandesa di atmití su eror, anto e ora nos tin kaminda pa kana. E ora nos por ta man den man luchando pa e futuro di e pais aki, pa kambia e pais aki, pa his'é na un nivel hopi mas halto di lokual e ta na e momento aki. Ryson Santos do Nascimento ta na palabra. Bo por puntra mi ken ta Ryson, ken ta Mike de Meza. Ke Mike de Meza durante e ultimo eleccion a cay pisa den voto, pero el a el a termina cu 1410 voto personal, individual. 1410 hende a deposita nan voto riba Mike de Meza. Mikey, con cu bo keme? Ami E ta yama mi, ami ta yam'é Gayo. E úniko hende ku ta yama mi, Ey Gayo! Mi tambe ta yam'é Gayo. Awor, Gayo a haña 1410 voto, no ta su rèkòrt. E a haña hopi mas voto, pero el a kai. Pero asina mes, e ta esun un di esunnan di mas haltu den avp, 1410. Ryson Santos do Nascimento ta riba posishon number sinku, Mike ta riba posishon number dos. Ryson, posishon number sinku riba lista di avp, a haña 214 voto. Keme e no tin hopi voto. O kuantu voto tin awe, ami no sa, di elekshon. Dos aña pasá na binti binti un, el a el a haña 204 voto. Kemen si ta pa voto, su boka no por ta dje grandi ei mai di Mike de Meza. Pero e ta bisa e no ta wòri ku e voto, e no ta riba asuntu di views ku likes, e ta para pa e bèrdat. I e ta para riba ku bo no por bini fondo gaña, bo ta konsiderá ku Mike de Meza gaña den parlamento, gaña públiko, anto e tin ku diskulpá su mes. Aunke ku e ta su e ta su kolega di partido, aunke e tin 1410 voto, esei no ta voto no ta librá bo di gaña, na opinion di Ryson Santos do Nascimento. Pero den media tambe e mucha mandá di mep Esun ku ta ta tin ku papia pasobra si no su ruman nan ta kore kuné. E úniko motibu pa ki ruman a bira minister pasobra el a primintí ku medianan ta bai ta ku gobièrnu. E nan lubidá di bisa gobièrnu ku e medianan ta asina chikitu ku bo no ni mira nan. Ke men ta p'esei tur ta bin na Enfoke i na bintikuater ora tòg. Nan ta wòrdu ku e medianan di famia Cruz na Santa Cruz. Pero einan tambe Ryson ta tin dos pida palabra pa krusa ku Monche, el tipo con mucho swing. Ryson, den ultimo dianan aki bo mester sa topico ta bastante cayente den comunidad, na unda cu practicamente nos kier sa di bo mesun persona tocante di locual cu a sali riba social media, na unda cu den un entrevista sigur señor Ryson pa un of otro motibo lo por a yama señor Mike de Meza pa un gañador y pa un otro palabra estupido. Mi no sa si señor Ryson kier reacciona riba esaki. E social media ku bo ta papiando di dje mi kisa ta Edmond Cruz a bisa kosnan aki i Edmond ta duna su twistnan pero e realidat ta ku señor Mike de Meza a bisa kosnan durante su disertashon den parlamento di djaweps siman pasá kosnan ku no ta bèrdat i mi ta kere ku si nos bai hiba politika na Aruba nos mester hiba e politika a base di bèrdat i si bo no ta bisa e bèrdat bo no ta yuda Pais Aruba bo no ta yuda partido tampoco. Anto den sentido ey mi ta haña ta importante cu cada ciudadano ta skerpi cu tur e parlamentarionan, cu ami, cu Mike de Meza, cu avp, cu mep, etc. Pasobra si nos no ta bay pone berdad riba un pedestal e ora nos tin un problema grandi. Nos no ta bay cambia e pais aki y niun partido y niun politico ta merece bo voto si e no ta pone berdad riba un pedestal. Den e kaso aki, Ryson, nos por a skucha tambe ku bo di bo lo hiba un debate fuerte kontra de Mike de Meza. Bo pensamentu a kambia òf esei ta mesun kos ainda? No, no, no. Ami no ta bai hiba un debate fuerte kontra e persona Mike de Meza. Ami lo hiba un debate fuerte pa e bèrdat. Mi lo hiba un debate fuerte pa mustra trese kosnan na klaridat, pone lus, pasobra e lus ta kore ku skuridat. Esei Ta e úniko manera ku nos komo pais ta bai dilanti. Esei ta e úniko manera ku avp lo tin chèns pa lusi atrobe. Pasobra si no tin lus, lokual tin ta skuridat. Esei ta señor Ryson Santos do Nascimento pues di partido avp poniendo lus riba un situacion cu ta andando, un situacion di problema y Atrobe ta sinti ku e gai ku tin ku sali, e homber ku tin ku sali tin nomber i fam. Mike Eman tabata lider, un problema den binticuatro ora, ta director tin ku sali tog, pero e ta sali. I pa kada dia ku no sali. Esun ta post un ko na San Nicolas ya manda un ko riba Facebook, e otro ta duna un entrevista ya banda manda un ko, esun otro djusonor di anochi tambe ta pone un comentario riba Facebook ku bo por tum'é ku ta un ta manda manda bom pa otro. Ta ta kua grupo ta kua team di futbol por gana un wega si esun ta skòp bala pa riba e otro ta skòp bala pa bou. Bo tin ku auto gol no ruman. Bo tin ku auto gol. Ke men Silencio y neutral ta existi den auto entre reverse y drive. For de rest esey no ta un opcion awo. Awo e opcion ta pa bula den anto regle y realisa cu tin un problema grandi di comunicacion y tin un guera andando, por ta tabata keto, tur hende tabata sa pero por ta ningun hende no ke papie, pero tin un guera entre e generacion nobo y e generacion mas mas grandi den avp y awo ki ta publico. Anto nos ta pensa, no, keda ketu, bisa esun ei no papia. Check, papia ku nan pa nan no stop di papia di e problema. Pasobra si Speed ku Patrick no papia di e problema, anto e ora e problema bai. No, no. Un problema bo tin ku solushon'é. Bo keda ketu no papia, e problema ta keda tòg. Pero djis nos no ta papia. Asina no ta manera pa goberná, asina no ta manera pa liderá. Ke men ban spera, mi ta spera ku den e siguiente oranan, por bin un cambio di pensamento y di cual por sali for di impasse sin que esaki mester bira un kiebro y pa avp cay y bira mas chikito di loke ya la cay caba e ultimo eleccion. Paso tur hende tin un problema cu gobierno, hopi hende tin problema cu gobierno, hopi hende no ta di acuerdo cu e maneho di gobierno, pero boso di con gobierno te ainda? Pasobra no tin oposishon. Oposishon ta muchu swak. Oposishon ta kiet. Un ta mi ta bisa. Tur hende na Aruba ta bisa esei. Pero esunnan ku mester realisá no ta realisá ku oposishon ta swak. Nos mi a yega bisa. Maginá bo un gobièrnu di avp awe na mando anto Nel Oduber den oposishon. E lo a bòltra e pais aki i e gobièrnu a bai kas masha dia. Pero awor tur hende ta ketu, niun hende ta papia, niun hende ta move. No tin oposishon. E oposishon na Aruba Den tur honestidad y pero den tur mi ke sona arogante y mi ke papia di mi mes pero. E oposishon na Aruba ta e tiki ku spit ku pèt hasi fastioso mèrdia pero for de rest niun hende no ta sali òf no ta sali sufisiente pa highlight e problemanan den e pais aki. Anto awo en bes ku boso fortifiká i pensa kon nos ta bin mas duru, awor si bringa. Ban bringa, anyway, spera ku por bin un kambio masha lihé den e situashon. Mi ta haña ku a laga muchu dia pasa fe djaweps, mañan ta un siman. Ainda no por solushoné, ainda no tin un reunion ku a tuma lugar ku e partidonan na mesa, ainda un siman. Pero esei ta mustra bo e problema di bèrdat. Problema no ta Mike de Meza, e problema no ta e opinion di Ryson, problema ta no tin unidat, e problema ta no tin regie, nan ta bisa na hulandes. Esei ta, oh claro, si bo ta avp raha, bo no ta bay gusta pa bisa esei. No, Patrick, keda ketu, no bisa di nos problemanan, papia di e problemanan di mep so. No, rumannan. Boso tin un problema, boso tin ku fix e. I e problema no ta djawe, e problema bini añas. Dikon Richard Arends no ta riba lista di avp mas? Dikon Michelle Hooyboer a bay fe avp? Niun ta dikon Juan David a tuma su retiro algun luna despues di ta minister, a tuma su retiro bay? Dikon? Niun hende no ta puntra, tur hende sa, tur hende sa, pero nos ta papi'é. Nos no ta papi'é, pasobra si nos no papi'é, esei ke men ku e problema no t'ei. Klaro ke t'ei! Ata awoki tin un problema atrobe. I si boso keda keto, ta bon, aki tres luna boso ta para na e meun krusada. P'esei ta mi humilde opinion. Esei no ta bai kita kualkier opinion ku hendenan tin pa partido, tur hende tin un Pensamentu, por ta nan ta votadó, por ta nan ta nan ta simpatisante, por ta nan ta stima asta e lider, pasobra bo no por kita su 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 vishon, bo no por kita su forma di ta ku hende, pasobra e ta un hòmber di ta bon ku hende, e tin un karisma i mi ta kere e ta un profeshonal i mi ta sigur ku e e ta mene gut, ta un gai ku nunka te awe, ami anto mi skucha nada di korupshon riba su nòmber, mi skucha ku el a hòrta sèn di niun hende di pais. Dus e ta kom uit goeie huizen y su track record ta bon. Pero den tur hende cu tin cos bon, ami tambe tin conan cu mi no ta bon den dje. Anto un di esunnan aki ta liderazgo. Pa tin biaha bisa un hende un cos cu por ta hende no ta gusta. Pero bo tin cu bis'é. Paso mi stima bo mi ta bisa bo bo ta robes bezig. Pero e ke keda bon ku tur hende. Anto riba ta bai haña e problemanan aki ku nos ta bibando kuné awe. Mi ta spera un bes mas por sali for di dje pa por sigui pa dilanti. Pero mester atendé. Un siman ta pasa mañan, niun hende no papia ku Ryson, niun hende no papia ku Mike de Meza. I Mike de Meza ku Ryson sinta na mesa. Aki den bintikuater dos trahadó haña un problema, mañan mainta tin reunion. Anto un ta pa tera, un ta pa lamá e ori. Òf nos tur ta keda riba tera òf nos tur ta bai lamá. Pero bo. Den trabou semper tin diferencia, claro tin diferencia. Den tur camina tin diferencia. Bo ta kere den mep un di e problemanan aki? Claro, den Raiz tambe tin. Den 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 Accion 21, apenas a tin eleccion, pap! Señora Lejuey a bandona partido. Den partido mas, despues eleccion, pap! Mucha muhe hoben a bay laga Marisol. Tin biaha tin problema, pero mester soluciona nan, no? Mester soluciona nan, no keda keto. Anto mi ta spera esei pasa den e siguiente oranan, pa asina por bin un cambio. Den noticia un tiki mas alentador, diesdos ora mas 57 minuut den luna di februari 2023 Aruba yega na un total di 98.016 bishitante stay over y e generacionnan Gen X y Millennials tabata casi 50% di e total di bishitantenan den februari. Mas cu 80% di bishitantenan den februari bin for di Norteamerica. Asina Minister Dangui Oduber, responsabel pa maneho di turismo riba nos isla, bisa siman aki cu un sentido di orguyo y satisfaccion. Den categoria di vacation rentals por admira cu si compara februari 19 cu februari 23, tanto e prijs di camber pa nochi como e ocupacion Averahe i e entrada generá p'e kategoria aki a subi. Tambe por apresiá ku den luna di febrüari 2023 e distribushon di bishitante pa kada tipo di akomodashon a bai bèk na sifranan mas similar na 2019 kompará ku 2022. E kategoria ku mas hopi bishitante a keda na dje ainda ta e high-rise hotel siguí pa vacation rentals ku a krese den kantidat di bishitante. Finalmente, por konstatá ku American Airlines a bira e aeroliña ku a trese mas hopi pasahero Aruba na febrüari, esta na luna pasá, siguí pa JetBlue. Den febrüari diesnuebe i bintidos, JetBlue tabata e aeroliña ku a trese mas pasahero, siguí pa American Airlines. Toevallig awe mainta mi ta tin un reunion na aeropuerto i na mi yegada e promé hende ku mi a topa ta señor Nelson Cortes, ku ta e direktor di American Airlines pa Aruba. i Kòrsou si mi ta ekiboká. E tabatin un sonrisa di orea pa orea riba su kara di satisfakshon pasobra a dura tres aña pa American Airlines por a rekobrá su posishon di honor. American Airlines pa hopi aña tabata e carrier, e aerolínea, ku ta trese mas pasahero pa Aruba. I durante e tres aña na febrüari e atrobe el a yega na e posishon di honor ei. Awo, hendenan ku ta den e mundo ei ta bisa mi ku kisas e no ta bai mantené si, pasobra loke ta pasando awo ta ku JetBlue a kanselá algun buelo di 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 New York òf di di Newark, ku ta un di nan hubnan mas mas grandi, nan a baha e kantidat di buelonan pa Newark ku a pone ku yori American outomátikamente a bira number un. Pero e no ta ku American a oumentá buelo sino JetBlue a baha buelo. Anto yori American a bira number un. Kisas esaki ta un situashon pa JetBlue realisá ku nan a kometé un ta tin un glitch den nan den nan den nan planning paso si ta si Newark ta bo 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 destino mas mihó bendí bo ta bai bah'é ruman i ora bo a bah'é American a subi pa New York ke men E chans ta hopi grandi ku JetBlue lo lo rebound, lo bin bek, lo lo reintrodusí e buelonan aki òf oumentá e buelonan pa tuma su posishon di honor. Òf kisas American ta bisa, ey wara, awor mi ta mira e merkado ta bon pa Aruba, tuma ora pa mi tira un avion mas òf dos, anto oumentá mi buelonan pa New York. Ban mira. Pero den februari, luna pasá, American Airlines, ku tin mas ku 52 aña sirbiendo e e komunidat di Aruba, JetBlue si ku mi tin dieseis òf dieshete aña, na 2006 nan a kuminsá bula pa Aruba. JetBlue ta un aerolínea relativamente nobo, pero bon. Mi mes ta hasi hopi uso di nan. Meskos American tambe último tempu mi ta usa ku mas frekuensia. I i mi kier a felisitá nan tur, mi kier a felisitá e e e industria di aviashon i di aeropuerto pa e bon notisia aki pasobra na final nos ta kresiendo i pa nos krese ta un esfuerso di nos tur pasobra un ta e aerolínea so ta aeropuerto Aruba Tourism Authority ta e hotelnan ta e vacation rentalsnan ta e akomodashonnan e kasnan Airbnb ku si bo ta mira bon nan ta tumando nan di dos luga nan a bin djabou prome tabata hotel despues timeshare ya kaba e kantidat di kasnan Airbnb a okupa e di dos luga. I mi ke bisa ku nan lo yega na promé lugá, pero mi ta bisa bo si, nan ta kresiendo. Ken ku bo topa a kumpra un kas den nòrt, a kumpra un kas aki aya, drech'é i ta hür ku turista. Awor, einan ta un punto ku hotèlnan konstantemente ta bisa gobièrnu i ta bisa departamento di impuesto, abo tin ku bai tras e grupo ei. Pasobra e hotèl tin ku paga belasting sagradamente tur dia diesinku pa e turistanan a keda serka dje. Pero e tipo ei ku tin un kas Ku normal lo hür 2000, 2500 florin, pero awor ta hür tres, kuatrshent dòler pa nochi i turistanan ta keda siman largu den dje òf mas ke ta traha dies, 15,000 dòler pa luna pa un kas ke ta gana bon sèn e ta paga belasting. Òf hopi di nan no ta aportá na kaha di gobièrnu. Anto e ora nos ta bai bèk na loke Nelo de Ber, eks minister presidente a bisa, gobièrnu no ta haña su fair share. E ta momento pa gobierno haña su fair share den henter e asunto aki. Pero bon noticia ta cu demanda t'ey. Ke men e turistanan ta bin. Awor nos mester un aparato gubernamental di impuesto mas eficiente y bay tras e grupo aki pa make sure cu ok, turismo ta bon pero e caha di gobierno tambe ta bon. No pone tur e presion riba hotelnan, anto esunnan cu ta traha sèn mes cu casnan Airbnb no ta aporta. Ke men mester bay tras e grupo aki y zorg pa e plaka yega pa gobièrnu pa por sigui promové turismo i sigui kumpli ku tur e gastunan di operashon ku gobièrnu ta konfrontá kuné. Tin un or mas dos minüt. Nos ta bai un rato asina na e parti komersial. Aki rato nos ta bèk pa nos hasi mas informashon pa bo. Awe mainta Landsrecherche a detené un polis, un polis di un rango basta halto. Awe mainta nan a detené. Aki rato nos ta konta bo mas. Aruba, Mientras tanto mi ker recorda bo si bo bo pasa un rato na Wing Tun Home Center caminda cu nan ta warda bo na Wing Tun Home Center bo ta haya tur loke bo mester pa bo cas. Bo mester muebles? E segundo piso ta yen di muebles bunita. Si, bo ta haya set di comedor, kashi, spil, set di sala, cama. Ey, pasa un rato entonces si bo ker bo. Arma bo kushina kompleto ku manera un tipo di bar, un tipo di un tipo di mesa òf un bar pa bo negoshi, anto ku quartz stone, marmer òf tambe granit, na Wingtun nos ta regl'é pa bo. Yega serka nos aya na Wingtun, tambe parti abou ta yen di kos bunita. Pa bo kashonan, kosnan bunita pa bo kas, kos pa dòrna bo kas, kosnan pa bo negoshi, por ehèmpel tayó, skòter, glas, kèlki, nos tine pa bo. Yega, bo mester kuchú, nos tin tur tipo di kuchú, bakinan pa wara kos. Esei ta na Wintun. Mi ta invitá bo pasa Wintun Home Center, bo ta kana trankil, bo mester un tapijt, bo mester konan pa baño. Nos tin tur kos aya na Wintun bani Top Car. Pasa bishitá nos, nos ta kla pa sirbi bo aya na Wintun Home Center. I poko mas pabou bo ta haya tambe, poko mas pabou bo ta haya e Les Capuchinas, un mainta trempan, nada mas dushi ku presentá i saboriá un dushi Koffie ku nan tin prepará pa bo aya na Les Capuchinas. Bo desayuno, bo koffie, merdia, bo lunch tambe. Pa su rato no, e muchanan ta sirbi bo nechi, da bo un tremendo servisio. Nan tin, nan ta pet friendly tambe, parti patras nan ta pet friendly, nan tin lugá kaminda bo por bin ku bo maskota, nan tin full service, self service, tur esei ta Parti di e servisio. Nan tin na mes un bakery ku bende bolonan ta fresku fresku traha ei den mes na Les Capuchinas i nan ta warda riba bo pasa un rato dushi na Les Capuchinas. Tambe shownan un rato kordando bo ariba Cool Squad. Cool Squad ta warda bo na San Nicolas. E ta keda na Weg Cerro Preto number nuebe. Nos tin por ehempel e service bag pa split indoors i cassette, vacuum pumps, gauge, adapters, freon gas, R kuater dies A. Tur esei nos tin pa bo. I awor bo mester bin sali fi San Nicolas. Si bo ta duna servisio di service, akinan bo ta haya tur kos. I nos por bende bo airco tambe. Ya, nos ta bende bo airco. Pasa buska bo airco York of yama nos, nos mes ta hib'é pa bo. 583 6367 Ta e number di telefon di Cool Squad. Aruba tambe mi keda korda riba Simart, Simart hombo, nan tin ganga descuentonan special riba loke ta carni, nan tin descuentonan tambe riba loke ta paña. Pasa un rato, pasa un rato, paña pa mucha nos tin pa bo, nos tin descuento riba carni. Un supermercado esun di mas grandi na Aruba, mas Espacioso pa bo haci bo compras cu tur cos, seccion di beleg, seccion di carni, nan tin seccion di pan cayente, bakery, nan tin bolo sabroso, parti ariba bo desayuno, bo lunch ta wordo prepara nechi tambe. Bo ta haya tambe si bo ta desea pasa bishita na Simart, bo ta haya seccion di paña, seccion electrico, parti ariba, abao e supermercado completo cu tur loke bo mester pa bo cas, anto na bon prijs. Pasa un rato, Simar ta warda bo den kurason di Aruba. Sí, den kurason di Aruba, einan Simart ta situá. Pasa bishitá nos un rato i hasi bo shopping. Mas ku treshen parking lot tin pa outonan ku yega. Faya bo haya! Ta on! Promé di aprel e ta on! Faya bo haya djesun! Ambiente na Palo Marga. Adrenalina pa parti ruman. Kare di bromber, fever, demolition derby, bo mesa pro bike, scooter, autonan ku ta bai pone tairenan huma riba pista di Palo Marga. Ke men nos ta warda bo, kumsa buska bo ticket, sinku florin pa mucha, bintisinko florin pa adulto, ban, ban gosa, kushina, bon surtí, bar bon surtí, i e ambiente ku demolition derby, ken ta keda e ultimo auto riba pista, esei ta gana, ke men wak pa bo tambe tei. Na Palomarga dia prome di aprel, tres ora ta ranka sali, un nor porta ta habri. Candle Oil e miho azeta. E azeta bòter kòrá tapa preto ta di Candle Oil. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil pa bo transmission di outo, motor di outo, motor di boto, two stroke, tur esei nos tin pa bo. Big Wheel Lottery! E loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cumpra bo catochi ora bo ta mira e logo di Bekwil drenta y den cumpra bo numbernan paso bo gana bo ta cobra sigur cu Bekwil Lottery. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo cas y bo negoshi y nos ta pasa recoge sagradamente tur siman si bo kier mas cu un be pa siman nos ta haci'e pa bo tambe. Esey ta Ecotec su servicio. Taco Bell, taco sabroso, quesadilla, sí, Fiesta Fry Supreme, tur esey ta parti di loke Taco Bell tin pa bo. Esey ta na Santa Cruz, patras di Corte, na Kinikini Building y ariba Sasaki. Pasa saborea bo Loaded Potato Squares cu ta warda riba bo na Taco Bell. All to Car Ta e lugá ku tin e mobilidat eléktriko mas grandi. E inovashon ta keda kuminsá. Aki na Aruba ta na Alto Car bo ta haya bo outonan, tur klase di outo eléktriko, outo pa famia, outo pa karga, outo pa trabou, vèn ku ta kore riba koriente, spar. Riba gasolin. Spar ariba service. Tur esei ta parti di e servisio ku All To Car tin pa bo. Probecha! Pasa na All To Car, sera bo deal mesora. Nos t'ei pa bo. No lubida! Danki Speedy Madeira! Djes a tin un or mas ocho minuut caba y manera bisa bo nos tin un raportahe drentando kinan via nos sistema di satelite drentando for di Barranquilla, Colombia caminda cu tin un sesion comercial tumando lugar y tin varios comerciantenan di Aruba etcetera tambe presente Einan na mi baha e microfoon aki un tiki pasobra nan a zundra mi ku mi ta wak mi kara. Wòrdu ku mi kara muchu si, ta mi mes a mester wak. Spera ki ta mihó. E den e kaso aki tin un un seshon komersial na Barranquilla, na Colombia, i nos tin e siguiente raportahe. Speed, dale na spañó pa nos tende komo estamos por allá en Colombia. Binticuater ora ta bibo y directo for di Macro Rueda aki na Barranquilla. Un conferencia grandi caminda cu comerciantenan ta topa otro y asina haci negoshi y Aruba tambe ta presente n'e momentonan aki den e tipo di conferencianan aki. Y ta pesey caminda cu Aruba ta, nos tambe ta pa trece tur informacion p'e comunidad di Aruba ariba loke ta e e intencion y encuentronan special cu tin aki na Barranquilla unda ya caba for di hopi tempo caba tin productonan cu ta sali for di Colombia y sali for di Barranquilla cu ta bay Aruba y awe nos ta bibi directo pa trece tur informacion di loke ta pasando aki na Barranquilla den un encuentro caminda cu Aruba ta binticuatro ora. Tambe ta un sala yen, aki ta Pro Colombia, Macro Rueda 95, nos ta for di Barranquilla pa trece tur informacion y den e diferente encuentronan, filanan largo, mesanan yen, riba treshen mesa ta loke tin aki den y tur reunionnan ta tuma lugar caminda cu hendenan cu kier inverti, hende cu kier haci negoshi cu otro ta topa otro. Ta reunionnan sumamente importante. I ta p'esei nos tambe ta aki pa trese tur informashon pa e komunidat di Aruba. Por full Colombia si, no bai suave. Pasobra manera mi ta wak aki ta ta bai bo ta bai aki i aki rato bo ta tende ku ba bai ku full Colombia ke men ba mira. Esei ta pa e parti aki di Pro Colombia, un reunion tumando lugar na Barranquilla na Colombia y di cual nos tambe ta presente pa sigui esaki di cerca. Mas trempan nos a habi cu noticia positivo di e Fitch Ratings pa nos economia y e finansa publico. Nos a subi di BB pa BB plus. Y esaki nos a trece cune un otro bon noticia cu nos ta bay presenta ta un primicia pa Dòkter Horacio Oduber Hospital, Aruba, Caribe Hulandes y E region unda resientemente pa prome biaha a implantá serka tres pashènt di Aruba un prótesis di rudia kompletamente traha na midí i mas mihó ainda e pashèntnan ta sinti nan mes hopi bon. E prótesis di rudia modelo Origin di e kompania suiso Symbios ta wòrdu geprint 3D a base di imágennan di CT di e rudia di e pashènt. Sin kier bai muchu mas en detaye, Ata aki un primisia y mi ta orguyoso di menciona cu hospital p'e ultimo lunanan, aña, ki ora bo kier tin un primisia? Prome bia nan haci operacion, un professor bin di di Europa, un professor di Merca, un operacion kico, na final di dia e ta haci nos miho. En bes ku nos hendenan tin ku bai Colombia, bai Hulanda, bai Merka, ku nos ta haña tratamentu i kuido na Aruba mes. I e tin su bentaha pasobra esei ta nifiká ku bo por kura na Aruba mes, serka bo famia, na kas, en bes ku bo tin ku bai keda simannan, tin bia lunanan den eksterior, ku separá di e proseso di kuido, E ta bin ku un efekto sosial i familiar i emoshonal pasobra bo ta fo'i kas. Ke men mi ke felisitá hospital pa e logronan aki. Manera mi a bisa ayera òf ta antayera ora nos a pasa e rueda di prensa di SOGA ku ta e doñonan di edifisio di hospital, despite e guera ku tin i e mal maneho entre SOGA ku OHL Oriano ku ta e kompania di konstrukshon ku nan no tin fin di keda kla dies aña den un proyekto i un cost overrun di shen sinkuenta mion florin. Despite e desaster ei, Internamente bo ta ripará ku hospital ta bon bezig i nos ke felisitá nan i nos ke kompartí e notisianan positivo aki tambe ku Aruba i mi ta pidi tur hende tambe pa ta orguyoso di bo dòkternan, orguyoso di bo mesun spesialistanan krioyo, pasobra si algu bai robes un spesialista hasi un fout òf un dòkter hasi un fout òf hospital hasi un kometé un eror, di biaha tur hende ta zundra nan bai riba Facebook lastra nan. Ora di kos positivo kòrda hasié tambe por fabor. I kòrda ora bo bai Colombia i hende muri tambe bis'é. Pasobra si nan muri na Aruba ta fout di Aruba. Ora nan muri na Colombia e ora nan ta bisa un por yuda. Bo ta komprendé ke men tin ora nos mester ta mas orguyoso di nos mesun hendenan i di nos mesun kuido. Laga mi bisa boso un kos, ningun kuido ta perfekto, ni na Hulanda, ni na Colombia, ni na Merka. Pasobra na Merka tambe hende ta muri, na Hulanda tambe hende ta muri tur dia. Na Hulanda tambe dòkter ta hasi fout. Ke men eror ta humano. Ora un kos bai robes, hopi biaha hende no ta, e problema ku tin esei mi ke trese padilanti tambe. Un famia ta bisa, oh, tal hende a bai, e dokter a hasi mal trabou, anto el a muri. Hospital sa bon bon ku esei no ta bèrdat. Hospital sa sa bon bon ku e persona a yega mitá morto kaba, pero e konta su famia. El a keda keto. Òf e tabata sa su malesa, pero e no bisa ningun hende nada. Ora el a yega hospital, nan a bisa, mi no por hasi nada mas pa bo. Anto esei hopi bia e famia no ta bai konta. Nan ta bai bisa, no, hospital a hasi mal trabou, e persona a fayesé. Ku esei por a yega di pasa? Mi ta sigur. Mi ta sigur, pasobra hospital ta un kaminda pa kura hende. No ta un lugá di milager ku tur hende ku yega einan ta salba. Pero esei ta konta pa tur parti mundu. Pero loke tin bia ta indigná mi, mi ke kompartí ku mi oyentenan, ku ora ta kosnan bon, tur hende ta manera, ah no, e kos ta bon ta okey. Ora un kos malu nos ta kla pa kaba ku nos mes un hospital, kap kla pa kaba kritiká nos dòkternan rubiano ku a studia ocho, diesdos, dieskuater, diesseis aña den eksterior. I ku ta bin Aruba ku un debe di mei miyon euro pa paga bek. Tin bia nos ku apresiá nan un tiki mas i awe mi ke pone lus riba e operashon aki di rudia. Nos ta ta operá rudia kaba, pero awor nan ta traha un prótesis. Ántes nan ta traha un prótesis, un rudia falso, anto nan ta kon kohe pone, anto abo tin ku bai lidia kuné. Awor no mas. Awor nan ta saka bo rudia, òf saka pòtrèt di rudia na Suisa. Nan ta traha un prótesis pa bo, na bo midí, na bo, na bo, nan ta bisa na ingles customize pa bo, pa bo rudia. Anto esei ta pone ku bo kalidat di bida, ora ku nan kambia bo rudia, pone un, un rudia, anos tempu mucha nan lo bisa, nan pone un rudia di gaña gaña, un rudia, un rudia prótesis, un rudia falso, ku bo kalidat di bida ta keda Kasi meskos ku bo tin un rudia di bèrdat. Anto esei ta un bon notisia nos ke kompartí ku bo awe. It's a newer version of the knee. Normally you do a knee replacement that is more or less over the shelf. So the, the surgeon has to decide how he's going to position the knee Now it's a different kind of knee, it's almost custom made knee. So it's made especially for the patient. The patient comes to the office, you have to explain the patient, you have to make CT scans, send that CT scan to Switzerland, and there they engineer a knee replacement especially for that patient. Uh, Dr. Wartman uh, came out of Switzerland to help us with the operation. Uh, he seems to be a very experienced surgeon and he knows exactly what he wants and he works very, in my opinion, very precisely. Um, the combination of working and my experience with very, very well. I have learned a lot and I think I'm able to do it myself now. For me it was a, a great possibility to, to come here and I was surprised that there is no difference between here and my operation room in Switzerland. I really was surprised that the operation theater was bigger than the one I was uh, known and uh, it was a great experience to be here. Yeah. The only thing which was different is the language. For me it was perfect to be here to assist here and uh, I could give a good influence on what is uh, special and uh, I saw that the surgeon here was very perfect trained and uh, well experienced so I don't have to do anything a lot so uh, and uh, it was a great time. The, the sizing of, a, of an implant is like uh, fitting in the wrong shoe. If you have a size that is too small, it will hurt, and if you have a size that's too big, it will hurt. This one is perfectly matched to the bone. It starts with a CT scan, and the CT scan is, is, is like a digital photo of the, of the bone as a whole. With that database, they, they have an algo algorithm that they turn into a device. So it's a computer that calculates the sizing of the implant. Yeah, so the small version of our vision of the hospital is satisfied customers and happy employees. And what I saw today, we have implanted a new revolution of knees and it will bring a, a lot of innovation and effort and comfortability for our patients. So eh, it's a new step in improvement our quality and the service for our patients on Aruba and of course also the region. We are the first one now implemented this knee in this region outside Europe actually. So I saw Dr. Hame, Dr. Wartman, and they were working in cooperative together. They were really a big team together with the OR team and all the assistants and nurses around. So that makes me as a director also very happy. So I'm glad that we today implanted these new knees and that we continue with it hopefully also in the future uh, together with the company who supported us with this so the Swiss company of Symbios together with the Dutch company uh, Columbus Medical and uh, it's very nice to see that we brought this to the Caribbean and that we help our patients to increase the quality of care. Of course we have to see what the results are of today so that will of course Patrick Kamei the, the, the surgeon he will follow those patients in the next days weeks and months and as everything is going well then I know for sure that many patients will knock his door and say, hey, Dr. May, I have seen this and I hear around that the results are amazing, so please can I also have this knee? I know for sure that we, this was not the last day that we will do this on the island in the Dr. Horatio Oduber Hospital of Aruba. Nos semper t'ey. Esey pues ta un noticia sumamente positivo y orguyosamente bo menciona cu e dokter responsabel ta mi tocayo, Dòkter Patrick Jaime. E ta un dòkter cu ta atende segun mi cu pia, rudia etc. Dòkter Rubiano ki nan den playa. Anto bon studia cu constantemente ta sigui educa su mes, profesionalisa su mes, sigui avansa den e materia. Habia un profesor, e mester bisa, e no a sinti niun diferencia entre haci operacion na su cas y haci operacion aki cu Dòkter Jaime. E ta, el a gewoon bin pa bin. pa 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 su supervisa pero Patrick Jaime haci un tremendo trabou y e meta bisa a continuacion e mes lo continua tambe um, cu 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 haci e e operacionnan aki e ora su so y como tal e ora nos tin un dokter um, of nos tin algo extra caminda nos por sigui um, um, haci operacionnan di rodia aki na Aruba mes. Ta hopi contento y mi kier a felicita Dòkter Patrick Jaime, specialista Rubiano, nos hendenan mester elogia nan, pone nan riba un podium y nos tin cu aplaudi nan. Pasobra pena la bida si haci un fout, esey si bo ta bay critica. Wel, awo el haci un operacion pa prome bia den historia aki na Aruba mes, un cambio di protesis, un rodia falso, pero traha na midi di e pashent. Pabien Dòkter Patrick Jaime, pabien Dòkter Horacio Oduber Hospital pa e logro historico aki. A bira un or mas 22 minuut, nos a bay un rato den e parti comercial, aki rato nos ta bek pa asina nos sigui informa bo mas den Enfoke pa awe djaranson, awe nos ta mei mei di siman. Aruba, no lubida riba campeon no, pasa campeon busca bo pisca no, si, busca bo pisca, busca bo mochi di pisca fresco den su saco pa bo bay cune, bo siboyo pica tempera, bo pan dushi bo diki dek te cu cuator nan ta habri, pasa bishita nan un rato, campeon self service ta warda bo awe, yega na careda y bay cu bo pisca, prome ke caba. Tambe corda riba Primito Pest Control e raton matador, problema cu cacalaca, forminga, raton, djaca? No problem. No problem, nos ta handle e pa bo. Sinku ocho ocho kuater mil. Nos ta bin mesora. E raton matadó. I si bo tin problema ku pega pega, nos tin pega pega goodbye. Kon ku bo ta spuit, e ta alehá e pega pega for di bo área. I kòrda tambe riba restorantan di Wine and Dine. Wine and Dine, restorantan kaminda bo meresé di sinta kome trankil. Por ehèmpel, bo ta bai na Wine and Dine, un di su restorantan, Surfside Beach Bar. Bo ta haya Café de Plaza, bo ta haya Que Pasa, bo ta haya Mumba, Hadi Curari. Sally, Fishes and More, Salt and Pepper, yega, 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 bin saborea bo cumindanan saboroso den e area turistico tambe. Pues pasa un rato, restaurant di Wine and Dine ta cla pa sirbi bo. Y Aruba, cora bon, si bo ke drecha bo djentenan, bo ke yena un djente, bo ke ranca un djente, bo ke shine bo djente y bo ke pone un corona, un implante, no ta problema, bay na e clinica mas moderno di dentadura na Aruba. Esey ta di Ernesto Bermudez Dental Solution. Ta kla pa yuda bo ku bo forma profeshonal. Nan tin ekiponan moderno pa kontrolá tur bo dentadura i yama nan 585 32 55. Esei ta Dental Solution. Airtec ta keda na Curiestraat. Nan tin bo airco pa bo na prijs spesial. Yama nos 583 9944 i bo airco ta yega serka bo i bo ta paga ora ku e airco yega. Daizuki! Esei ta e airco awor aki. Ku tin hopi special riba dje, nan tin diferente tipo di airco y piesanan tambe ku bo tin mester pa bo airco, wasmachine, stoof, etc. Etc. Na Airtec bo ta haye. Apex, e miho cement, cement mas fresco ofreci na clientenan di Aruba pa bo haci bo trabounan di construccion. Dikon e ta fresco? Pasobra ta aki nos tin pakete. Pero si bo ke santo plei, santo pa basha, santo pa pleister, bloki, pavers, tambe nos tin na Apex. Tuma kontakto ku nos na Barcadera, nos ta situá. Island Finance kier a kòrda bo ku nan por yuda bo ku un suma di plaka pa bo hasi un beibou, pa bo hasi un biahe, Pa bo hasi bo soño bira realidat, kosnan ku bo mester i bo no tin e sèn e momento ei, bo bai buska un loan anto bo ta paga poko poko. Esei ta Island Finance. Meskos mi kier rekordá bo tambe ariba E-post. E-post ta duna bo espasio pa bo shop online. Tin kosnan ku na Aruba bo no ta haya, pero bo ta mira e online si. Anto e ora ei E-post ta yuda bo pa bo shop online. Si bo ke mas informashon kon pa registrá, kon pa usa nan sistema i nan preisnan tambe, bo por. App nan na 592 60 80 y nan lo contesta bo. Esey ta e-post. Blossoms ta ey pa bo tambe cu e ambiente di come dushi bo mesa di cinco di atardi en adelante. Esey ta Blossoms. Nan ta cushina bo dilanti teriyaki, mesa, bo mesa bo tambe ta forma parti di e cushinamento. Esey ta loke nan ta duna bo aya na Blossoms. Pasa bishita nos cinco di atardi bin den grupo di famia y cla bo ta. Gloria ta un bon lugá pa bo topa ku bo amistatnan òf bin ku bo famia i pasa ratunan dushi. Esei ta na Gloria. Gloria tin, por ehèmpel, Olive Garden, tremendo restorant, hopi popular. PF Chang, tremendo. E tin tambe Sizzle, ta warda riba bo. Bo tin Starbucks, Bo tin Starbucks so. Bo tin Pizza Pizza, ice cream, Lettuce Eat, kumida saludabel, dushon, ku tur e kalorianan nan ta pone tambe riba dje. I bo ta haya Stay and Play, muchanan por hunga, pasa ratonan dushi. Bo por wak bo movie tambe einan. Bo por bin for mainta kaba sinta trankil, bebe bo kofi i traha hasi bo trabounan trankil den un sekshon ku nan tin apart ku mesa. Pa bo, bo sa hasi bo kona riba bo laptop i traha trankil sin ku nan ta molestia bo. Esei ta na Gloria. P'esei ban topa na Gloria for di mainta te ku anochi. Aktividatnan nechi i dushi ku tin aya na Gloria. Ban topa na Gloria. E ku nos ta kontinuá, un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, yama un seis sinku mesora. Forenses ta yega dokumentá aksidente i ora bo yega na bo seguro, Tur informashon ta ei kaba i e proseso pa drecha e vehíkulo ta bai mas rápido. Smart Systems Security tin e sistema di alarma i tambe kámera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. I A to Z Roof and Home Restorations ta ekspertonan, dòkternan, profèsornan di drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Bo por yama nan awe Na shete kuarenta i un, 48 dies i e personal ta kla pa yuda bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa lasta bo container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment ta. Yuda bo ku ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno kla kla pa bo ranka sali. Esei ta Atco Heavy Equipment. I e jusnan, Pulse Juice! E jusnan natural, e jusnan ku no tin kímiko, e jusnan ku ta bon pa bo salud. Anto ta bini diferente sabor, Ginger Juice, Lemon Tea Iced Tea, Awi Lamunchi, Ginger Lime, tur esei ta parti dje produktonan di Pulse Juice Aruba. Si bo ke mas informashon, wèl, bo mester tambe bo ke pa nan hib'é na bo kas pa bo tine, 592 5257. Pulse Juice ariba merkado i awor aki hopi gustá. Den diferente lugá bo ta hay'é, entre otro Citgo Boulevard i Citgo Esoville tambe ta bend'é. Si bo ke kuida bo lomba oranan largo sintá na bo desk, e ora bo mester buska e stul di Sit on This di Office Systems. Sí, esaki ta e stulnan ku ta bo ta kuida bo lomba. Nan tin un tremendo servisio aya na Office Systems. Paso apart ku nan ta bende bo e stulnan di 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 Sit on This pa bo kuida bo lomba sin trahando oranan largo, nan ta bende bo tambe tur loke bo mester pa bo oficina. Asina ta pasa bishita nan aya na Office Systems. CarQuest ta keda na Piedra Plat, e tin pa bo loke ta e e cosa pa service bo auto. Nan tin wiper, bombillo, pito, air filter, oil filter, fuel filter, azeta, tur cos tapijt pa auto pa bo tene bo auto un smile riba caminda, bay CarQuest. I si bo ke pone bo auto kore bek pasobra na Aruba bo no ta haya piesa, CarQuest por yuda bo pa bo order e piesa i nan ta trese i ora bo tin bo piesa pa pone bo koi kore bek ariba kaminda. Antraco Plaza, esaki ta un luga ku tin dieseis negoshi, Antraco, bo sa unda tabata Antraco? Awel awor yama Antraco Plaza. Bo ta haya luga Kaminda bo por kumpra paña, Lendy Boutique, bo por kumpra pizza na Domino's Pizza. Bo por pasa un rato tambe na Fumato, dal un drink nechi. Bo por pasa tambe si bo ta desea na un lugar ku nan tin e nan mes ku ta saka kopia, ku ta saka kopia. Tur esei ta parti di loke nan por hasi pa bo aya na Antraco Plaza. Pasa bishita nos tin EQ3, nos ta bende muebles, nos tin pa bo tambe aparte di EQ3 tambe nos por yuda bo ku e kumindanan purely green, kumindanan saludabel merdia i Rockstar Nail and Spa tambe t'ei pa bo drecha bo huñanan etcetera etcetera. Esei ta Antraco Plaza. Fast Ticket den Branch ta kla pa book bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo ke. Bo ke bai Colombia, bo ke bai Hulanda, bo ke bai Merka, bo ke bai unda ku bo ke. Nan ta book bo ticket pa bo sin problema pa asina bo tambe bo bai unda ku bo kier i esei ta na Fast Ticket den Branch ku ta book e pa bo. Eco Gas tin bo bòter di gas, esei ta na Tanki Flip. Bo ta pasa tanki flip i nan ta bende bo bòter gas. Pasa drive thru, paga e bòter, bai patras, nan ta pone un saka e bòter bashí, pone un bòter nobo yen pa bo bai kuné. I si bo mester pa uso komersial, tambe nan por yuda bo kunele ku Ecogas. Nan ta bin yena e bòter, e tanki, segun nesesidat. Danki p'e pase bek Speed. Akinan nos a kontinuá di un or mas 31 minüt. Akinan den studio di Enfoke, tresiendo pa bo Enfoke di awe djeranson atraves di bo guia 88.9. Nos riba kanal 55, riba bo cable TV via Dutch Caribbean TV i tambe riba YouTube i Facebook di 24 ora. Dot com. Awe trempan Ministerio Públiko a konfirmá ku a detené un miembro di Kuerpo Polisial di Aruba. Ta trata aki di e konosido hoofdagent, segun mi ta eerste klasse, señor Robert Vos. Ministerio Públiko ta hasiendo un investigashon penal. Un rato pasá a detené un agente polisial relashoná ku esaki. Nan a detené agente Robert Vos relashoná ku e investigashon aki. Ministerio Públiko no ta ekskluí. ku ta bai tin mas detenshon relashoná ku e kaso aki. O e e notisia no bisa nada. I nos a hopi zundra di nos usuarionan i mi ta masha habrí ku bosnan pasobra tur ora nos ta haña elogio so. Tin ora nos ta haña zundra tambe. Anto awe nos a haña hopi zundra ku pakiko nan a detene Robert Vos. Awor mi por bisa bo kiko mi ta skucha afó. Pero mi no ta sigur. E lokual ku nos a publiká riba 24 ora dot com ta e lokual ku Ministerio Públiko a manda. Den un investigashon penal a detené Robert Vos. Kiko e investigashon ta? Kiko nan ta sospeché di dje? Kiko e lo a hasi? E no ta skibí. Ke mi tin miedu ku mi a bisa bo ki kai ta papia, anto resultá ku no ta bèrdat. Meskos kaya ta papia ku nan ta tene e, su señora i su yu. Nos a manda punto Ministerio Públiko, nos no haña kontesta ainda. Nos ta pendiente pa e konfirmashon ei. E úniko konfirmashon ku tin ta ku Robert Vos, ku ta polis di bario di Oranjestad, ta detení desde awe mainta na dor di Landsrecherche pa un investigashon penal. Loke si mi ta primintí bo ta ku nos tur ta riba e kaso aki, nos ta pendiente pa asina nos haña mas konfirmashon di kiko ta e akusashonnan kontra dje. Nos ta wardando e proseso di e papia ku su abogado pa despues nos papia ku e abogado pa nos tende kiko ta lokual ta akusá su kliente di dje. Anto e ora nos por informá nos siguidornan i nos oyentenan mas detayá di e kaso aki. Pero n'e momento aki e úniko ku mi por bisa bo konfirmá dor di hustisia ta ku hoofdagent eerste klasse Robert Vos, polis di bario di Oranjestad, ta detení na Landsrecherche i ta bon tambe tin biaha pa nos splika pasobra tin hende no ta komprondé òf ta hasi un ekibokashon den nos proseso di nos prosedimento penal. Ora nan bisa bo bo ta detení no ke men ku bo ta sera den prizon. Esei ke men bo ta enkarselá. Na e momentonan aki e ta detení. Ke men ora bo bai warda di Landsrecherche nan ta manda yama bo. Den e kaso aki nan a bai su kas hasi un medio inval. Einan nan a busk'é i einan nan a bai ku ne Landsrecherche. Anto e proseso ei nan ta bisa bo ta detení. Por ta atardi el a kabi konta tur kos, tur kos ta aklariá, nan por lag'é bai. Pero si bira kuator sinku or di atardi i e onderzoek no ta asina leu ainda òf tin motibo pa hasi mas investigashon i pa tin motibo pa e no ta den e no ta trahando òf e no ta liber, e ori nan ta bisa den hulandes nan ta bai den e proseso di pone in verzekering. Ento e ora ei nan ta hiba bo un warda di polis pa enkarselá bo. Den pasado mi ta kòrda ku ora di detené Polis nan ta hiba nan kia mesora. Paso e ta dificil pa bo ser un polis, un guardia di polis, asu mi un colega nan tin cu bay deal cune, bo ta hinca henter e sistema bao di presion, hende lo bisa ah nan ta te miho, otro lo bisa no dor cu ta polis nan bay ta te pio, ke men den pasado ora cu ta polis y hoog ambtenaarnan, politico etcetera ta hiba nan kia mesora. Pero nos tin un situacion na Kia caminda cu no hay cama pa tanta hente, Kia ta bash ta yen sorry y mi ta corda e ultimo temponan mayoria politico, polis, tur hende cu nan a detene ta den wari polis mes, den cel di wari polis mes bo ta bay drumi riba beton mescos cu tur otro sospechoso ta pasa. Ke men ban mira kico ta e desaroyonan y con e proceso aki lo sigui. Pues mas informacion. Nos no tin n'e momentonan aki i nos lo keda pendiente di kiko ta e e situacion i con leu nos lo yega tambe den henter e proceso aki. Ta un situacion fastioso si, hopi polis ta puntra kiko a pasa, kiko ta e acusacion. Si boso mes no sa ta con nos sa. Ke men nos ta pendiente pa e e haña mas konfirmashon den oranan di mèrdia pa tardi, ora ku un ke otro ta mas sigur. Na e momentu aki e ta un tiki difísil pa nos bai spekulá, anto despues resultá ku e kosnan ta diferente. A bira un or mas 36 minüt ayer anochi sindikato Topa, Sindikato Topa a tene un reunion ku su miembronan. Segun presidente di sindikato, ingeniero Alonso Tromp, el a splika ku a skohe pa bai informá e miembronan loke ku a sinta kombersá ku Konseho di Minister. E presentashon ku a duna den Konseho di Minister a duna e miembronan pasobra ta kere ku e miembronan mester ta bon informá. Un di e preokupashonnan grandi durante e reunion tabata en partikular loke ta bezig ta enfoká ta riba e karta, esta e LB Ham ku a sali, esta e lei pa wak kon ta kit'é. A pone enfoke riba e komité tékniko ku ta ku a proponé den e presentashon pa kual Konseho di Ministro bai di akuerdo kuné. Den e komishon tékniko lo pone mas énfasis pa mira kon por hasi pa korigí tur kos ku ta tumando lugar awor aki. E diskushon oyente ta relashoná ku e prestatiemanagement ku gobièrnu a presentá huntu ku Departamento di Rekurso Humano, DRH, pa asina por Por midi kada un empleado públiko, midi kada un ámtenar riba kon nan ta funshoná i riba nan prestashon na trabou. M'a yega bis'é i mi ta bai ripitié, anos ki nan ta bintikuater ora no tin problema ku prestatiemanagement pasobra den sektor privá esaki ta the bread and butter. Si bo no perform, si bo no presenter, si bo prestatie ta malo, Ta cuestion di shape up of shape out. Asina ta den sektor privá. Den sektor privá nan ta tene kuenta ku, ah no, esei ta mep, esei ta avp, esei ta ken kual minister pone kinan. No, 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 no. Si bo no ta funshoná, nan ta kita bo. Nan ta dabo un pakete bisa bo bai bo kas. Hòlas, ayó, pasa bo nochi, sea eksitoso den otro kompania, no kinan. Pero den gobièrnu hende no ta funshoná, no ta bin trabou. Ta bin mal bistí, ta duna mal servisio na públiko i bon por bisti kuné paso ta tal ministro poné, ta primo di tal parlamentario. Anto esei mi ta kere e gran mayoria no tin problema kuné. For di dera hana ta bisa mi tur e presentashonnan ku nan ta hasi relashoná ku prestatiemanagement na e empleadonan públiko, un 80% sigur ta aplaudí prestatiemanagement. Awor, e sindikatonan ta bisa ku nan tambe ta na fabor, pero nan ta kontra e forma ku nan ke hasié. Awor, einan bèrdat ta, bèrdat ta, so m'a bisa Edward Maduro sinta akinan a nos ta for. Paso un por ta asina ku bo ta bo no ta prester i bo ta gana un salario. No por. Ni ku bo ta sindikato, sorry. I lokual Edward Maduro bisa i mi ta dun'e rason si. Conociendo e kleinschaligheid cu nos tin aki na Aruba y conociendo e persecucion politico cu ta existi aki na Aruba y den esey e ta bay banda banda, aunke e un banda kisas ta mas mas conoci pa persecucion politico ke otro, pero tur caminda tin persecucion politico bou tur gobierno di tur asignatura, anteor esey ta e peligro cu tin. Imagina bo awo por ehempel. Laga nos kohe un nòmber John Doe, un nòmber general, un John Doe ta konosí ke ta avp, ta ku su outo, ku su steker, boka grandi riba Facebook, e ta bèrdè bèrdè, e ta trahando n'e momento aki den gobièrnu bou di un gobernashon i un koalishon di asignatura gel i rais. Anto di su hefe ku ta mep ta bisa aha e ta bai pèste wèg, ta traha un un un. Un, kon ta bisa, un, un, hasi un, un, un functioneringsgesprek e trahadó, evalu'é i traha un rapòrt negativo kontra dje. Pasó esun ta mep i e trahadó ta avp. Anto e ta, e ta, e ta purba nèk'é. Anto si e trahadó no ta di akuerdo ku e rapòrt ku el a haña òf ku e evaluashon ku nan a hasi riba dje, e por bai den bezwaar, e por protestá. Pero, na momento di evaluatiegesprek ta e hefe kuné. Na momento di bai den bezwaar ta e hefe, DRH y un miembro di sindicato. Anto eynan sindicato tin problema pasobra DRH y e hefe ta di e mesun banda. Anto e ta dos contra un. Keme e chens di e trahador pa e gana den su protesta ta minimal. Eynan personalmente mi tin mi ta duna Edward Maduro y e sindicatonan rason. Full e prestatie management mi ta haña tremendo. Ami ta haña hasta ku mester duna tres tres aña pa bo kita un trahador. Gewoon hasié den un aña. Kada tres kuater luna bup evaluashon. Bo no a mehorá, rapòrt negativo. Oke, ban kuater luna mas, atrobe meun kom, sali malu, rapòrt negativo. E di tres, bonochi, amen, drumi dushi. Bai tras den sector priva wak si inan bo por drei vrijwil un aña largo. Aki nan nace tres aña, mi ta haya demasiado largo. Pero locual si mester bisa cu mester tin un forma pa e trahador defende su mes. Awor mi a duna un ehempel di un trahador avp y mep ta na mano. E por ta vice versa ki rato tambe. Imagina mañan tin un gobierno di cual avp e asignatura ta berde, anto tin un trahador di mep of un guy cu ta boca grandi riba Facebook mep, Anto su hefe ta avp, e ta traha un un kos negativo kontra dje. Tambe por pasa. Ta p'esei mi ta bisa, bo bo no mester sinti bo bon awor pasobra boso ta na mando. Pensa ku mañan, ora e ko bòlter, ora e ko shift òf dia shift, pa bo no ta pará den e rei ku kaminda tur hende ta keha awe. Ke men mester tin un manera ku i awor e solushon mi no tene tampoko. Kisas mester bai via korte di lar, por ta bin un komishon ku abogado i huesnan den dje. Mi no sa. Por ta huristanan riba leynan laboral, un homber manera David Kok, hendenan huristanan ku ta eksperto den ley laboral, tin un komishon di bezwaar. Un kos asina mi ta kere nan mester pensa riba dje, pasobra e bèrdat ta ku si spita mi hefe, anto e ta bisa ku mi ta sirbi. Anto ora mi bai den bezwaar, mi tin ku bai seka spita atrobe. Awor ki bo kere? Ta bai kambia di opinion pasobra mi bai den bezwaar? E ta bolbe traha un otro rapòrt bisa no, es mas, no solamente ku Patrick ku ta sirbi, e ta un desaster. Pasobra ta e meun gai, e meun hefe ku a duna mi un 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 evaluashon negativo, seka dje mi tin ku bai. Anto e pidi no ta klòp tòg? Mi ke men semper un bezwaar komesi mester ta otro hendenan ku esun ku duna bo e evaluashon inisial. Asina mi ta sintié i mi ta spera ku gobièrnu por por ta habrí pa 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 pusha e prestatiemanagement no no par'é. Awor sindikato ke pa kit'é fen mesa, ami ta di akuerdo, push'é, pero drecha e drecha e fórmula pa e trahadó por tin garantia riba un evaluashon husto. Pasobra nos ta biba den un komunidat chikitu. Tur hende sa ken ta gel, ken ta bèrdè, ken ta blou, ken ta kòrá. E pida ei nos mester garantisá ku tur hende ta haña un evaluashon husto. No pasobra bo ta avp, òf pasobra bo ta mep, òf pasobra bo ta gordo, pasobra bo ta flaku, pasobra bo ta pretu, bo ta kòrá. No. E mester ta husto. I den esei e richtlijnennan di e evaluashon tambe mester ta públiko, tambe mester ta konosí. Tur hende sa esaki ta lokual mi ta bai evaluá bo riba dje. No ku un hefe ta evaluá di un manera e otro ta evaluá na un otro manera. E ta punto un. E punto dos ku sindikatonan a bisa, i mi ta di akuerdo ku nan, Spi ta mi hefe i spi ta evaluá mi. I por ta e ta na mi un bon evaluashon òf e ta na mi un mal evaluashon. Anto ta ken ta evaluá spi? Ken ta evaluá e hefe? Pasobra e hefe ta evaluá tur trahadó, pero ken ta evaluá e? I e lo haña un evaluashon husto? Pasobra mayoria hefe di departamento den gobièrnu nan ta nombrá polítikamente. Ora avp ta na mando e ta nombra un jump up di direktor, ora mep ta na mando e ta pone e otro jump up di direktor. Asina ta. I hopi di nan no ta sirbi. Ta hendenan ku ta polítikamente òf familiarmente ligá na un gobernante i nan haña un posishon di direktor. Ku eksepshon di algun ku di bèrdat bo ta mira ta un profeshonal i di kual bo ta mira tambe nan departamento ta drei tremendo. E mayoria e no ta drei. Dikon e ta drei? Pasobra e hefe ta sirbi. Awor e meun hefe ta bai evaluá e trahadó. E pidi mi tin un problema kuné. Pero esei ta e opinion, laga nos skucha Alonso Tromp, ta mi hendenan, ta ruman di Buti, ta mi hendenan di Juliana Straat, temp ayá den añanan ochenta. Alonso konta mi, kiko ta bo posishon abo topa riba henter asuntu aki di prestatie management i e relashon ku bo miembronan? Fiansa den bo mes y como un persona profesional bo ta bay p'e. Doesn't matter y esey bosnan mester tin. Nos a kis pa bai informá nos miembronan loke ku nos a sinta kombersá den Ministerraad. E presentashon ku nos a duna den Ministerraad nos a bin duna nos miembronan pasobra nos ta kere ku nos miembronan mester ta bon informá. Muy en partikular loke ku nan ta bezig ta enfokando ta Ta riba e karta, dus de LB Ham ku a sali, e lei, anto pa wak si kon e ta wòrdu kitá. Nos a pone enfoke riba e technisch commissie ku nos a stel voor den e presentashon den kual ministerraad a bai di akuerdo kuné. Anto den e technisch commissie lo nos pone mas énfasis pa wak kon nos por hasi pa korigí Tur kos ku ta tumando lugá awoki. No, nos no tende nada di e otro sindikatonan. Topa a kis pa sinta na mesa. Nos ta kere den onderhandeling. Nos ta kere den transparensia i sinta na mesa pa yega na un solushon pa nos miembronan. Nos no ta kere di saka nos miembronan pafó, anto den kual nan ta bai pèrdè nan oranan di trabou òf trese desunion sin ku tin mester. Unda ku nos por negoshá, nos ta negoshá. Si un porta habri, anos ta hinka nos pia meimei p'e porta no sera i sinta na mesa. Ya, na momentonan aki bos ta sinti ku bos ta bayendo dilanti? Sigur, nos ta bayendo hopi bon dilanti. Tur nos reakshonnan ku nos ta hayando ta positivamente. Ya, ki mandato bos ta yando di boso miembronan? Tur ta mustrando ku tur ta bayendo di akuerdo ku loke ku Topa a hasi, pasobra Topa ta di un direktiva nobo. Topa a trese un kambio positivo den e organisashon di Topa mes. Dus nos ta trahando pa transparencia y unda cu nos ta keda enfoca pa solucion pa topa y pa tur su miembronan en general. Si, nos tin un grupo hopi grandi den cual automaticamente nos ta defendiendo tur e ambtenaarnan tambe, no? Dus awor nos ta spera pa wak ki bloke sindical ta haci y si nan ta tuma e challenge tambe pa join pa nos por yega na un solucion hunto cu gobierno. Nos ta nos ta yega riba dje. Si no, nos ta sigui bay padilanti pasobra na mesa nos ta soluciona su asuntonan. Y den e parti aki nos ke pone bon enfasis riba dje, ku no tin niks te maka ku politica. Aki nan nan ta gewoon hendenan serio, hendenan profesional ku ke yega na un solucion pa e ambtenarenapparaat tambe. Esei pues ta e e e. Den e kaso aki e opinion di Alonso Tromp, Alonso Tromp ta e presidente di e sindikato Topa, no ta hopi tempu pasá ku a dun'é e funshon aki òf a eligié den e funshon aki komo presidente di Topa i el a skohe, el a hopi krítika, un dado momento el a bisa e no ta huntu ku e otro sindikatonan, pasobra ta sinti ku e otro sindikatonan ta politiek bezig, anto e no ta politiek bezig. Aunke ke lo kabe un kontrakt ku Andy Cruz na FFD, ke men bo sa politiek bezig ta un palabra grandi no, depende na kua banda bo ta para paso si Alonso Tromp no ke haña un stigma ku e tambe ta politiek bezig anto bo por tuma un kontrakt di Andy Cruz anto bo tin un funshon den FFD bo mester a bisa no mi no ta tum'é pero no bo a bai tras di e plaka bo a tuma bo kontrakt. Baña bo funshon, anto bo debe Andy Cruz fabor. Pasobra bo bai kontra, o ki ta pasa? Por ta bo tin tur rason mi ruman, por ta bo tin tur bo rason, pero echo ku bo a kabi haña un kontrakt di Andy Cruz i abo ta e úniko sindikato ku ta sali bisa no mi no ta bai guera ku gobièrnu pasobra e otro sindikatonan ta politik bezig, e ta pone un stigma riba bo ku abo ta esun politik bezig pasobra Ami ntende ku Rodney Solonier a haña un kontrakt bou man aparte di e hecho ku e ta un polis. Ami no a skucha ku Edward Maduro a haña un kontrakt den banda aparte ku e ta un duanero. Mi no a skucha di e presidente señora nobo ku ta presidente di Simar. Mi ta duda ku e gobièrnu aki lo duna Magali Brito un kontrakt den banda aparte ku e ta sekretario general di SEPA. I asina mi por sigui bai. Pero topa si a haña un kos ei. Anteori. Bon bo grita duro mi ruman. Bon bo grita duro pasobra nan a manka bo. Ke men ami ta bo, si bo ke bira un bon sindikalista i si bo ke ta un gai duro, pone mi kòrda riba riba mi amigo Anselmo Pontilius, si bo ke ta un gai ku tin un boka grandi ku tur gobièrnu di tur asignatura polítiko, e ora bon por tuma. Pasobra bo a tuma fe nan. I e ora e impreshon lo keda. Ku nan a kumpra bo, ruman. Nan a kumpra bo. Ke men, awor bo ta duna bo opinion i nos ta pas'é, i por ta bo tin rason. Mi ta bolbe bisa, bo ta bisa ku bo miembro ta kontentu, mi bo bai kontra bo, si ta bo miembro no ta. Pero e ora abo tin ku evaluá pa abo no ta mará na gobièrnu. Awor bo ta mará na gobièrnu. Bo bo no por prate gut ku mi. Mi no ta bai kambia di opinion. Bo ta mará na e gobièrnu aki, pasobra bo a tuma un kos den banda. Dia bo stòp, e ora mi ta kambia di opinion. Pero awoki, baha un koki no. Baha un ko, baha un ko extra. Baha un ko extra ku Rodney Solonier no tin, Edward Maduro no tin, Magali Brito no tin, e otronan no tin. Anto abo ta bisa ku nan ta politiek bezig. Segun mi Rodney no ta avp, bo sa. Mi konosé hopi aña. Segun mi Edward Maduro no ta avp, bo sa. Mi, mi no konosé hopi aña, pero di loke mi a mir'é tur tempo. Pero abo, bo tabata politico, bo tabata riba lista. Bo tabata riba lista di por ku ku akshon keme Andin Baker su partido prome ke lo bira por. Ta kon e metro awe bo lubida hasta e nomber di Andrin su Andin su su partido. Bo tabata riba lista. Ke men e uniko politiek bezig den e genki ta bo. Pero ya, laga nos sigui padilanti, e opinionnan no ta kambia. Hopi empleado públiko ta sinti ku. E asuntu di prestatie management ta persekushon polítiko, un otro grupo ta sinti bo no mester tin miedu si bo ta traha bon, paki bo ta wòri ku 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 un un evaluashon si abo ta bon tòg. Ke men esun ku hopi bia ta kritiká ta pasobra nan sa ku nan ta traha, ta pasobra nan sa ku nan ta floho i ku nan ta poni polítikamente nan. Awèl mi ruman e gobièrnu aki lubidá avp mep un ratu, e gobièrnu ku nos tin na mando a hasi un deal ku gobièrnu di Hulanda pa fia sèn i e tin ku baha su gastu di operashon. I su gastu di operashon ta salario di empleadonan públiko. Tin komo 6000 ámtenar na Aruba mas ku tin na Kòrsou, ku ta un pais mas grandi ku nos. Ke men nos tin ku bah'é. Segun mi nos tin ku asta bah'é pa mi parti nan halvere me, pasobra tin demasiado. Hopi kos nos por outsource den gobièrnu, pero pa nos bai kita einan mi ta mi ta di akuerdo ku e gobièrnu, promé ku bo bai kita ken ku ta, ban kita promé esun ku no ta sirbi. Pero si e promé intento pa kita esun ku no ta sirbi tur hende ta rabia, anto nos tin ku keda ku 6000 ámtenar e pais ta bai bankarota. Paso boso ta lubidá ku e Fitch Rating ta bisa nos ta upgrade Aruba basá riba e echo ku Aruba ta kumpli ku Hulanda. I esei ke men ku na òktober awor nos tin ku paga un biyon florin, un milyard florin nos tin ku paga awor na òktober. Awor klaro, nos no tin ei. Awor nos ta bay sinta cu Hulanda, mi ta bay pidi Hulanda, bon, laga mi paga den dies aña of den binti aña of den cinco aña, laga mi paga poco poco. Probablemente Hulanda ta bisa si, pero Hulanda ta bisa bo e condicion ta esaki, esaki, esaki. El a bisa caba, bo tin cu baha bo gastonan di operacion y den esey AZV, empleadonan publico, tur cos mester baha. El a bis'é. Pero e ora nos mester ta habrí tambe pa bisa boso kiko, si e guy ki ta un tremendo polis, ta traha bon, mi ta bai kit'é. Pero esun ku tin seis luna a o esun ku Democracia Real ta e nomber di partido, disculpa mi, mi no por a yega na e nomber awor. Democracia Real ta e partido di Andin Baker ku no ta activo mas. Mi no sa si no ta existi mas, pero no ta activo mas. Y segun mi ta Alonso Tromp mes tabata e ultimo lider tambe. So ta tin un kes kes entre e ku Andin, ken a keda ku e partido, ken no. Ta corda un par di aña pasa of basta aña pasa. Pero e tabata politico si. Ke men bo por yama ñuende politico, so abo ta politico y awor mep a nabo un candy. Nan a kumpra bo i tanten ku bo ta kobra na FFD, bo no meresé di ta lider sindikal pasobra bo ta bo ta mará na e gobièrnu aki. Pero en todo kaso, ban mira kon nos a sali for di e parti aki di prestatiemanagement. Bon idea, pero e tin aspektonan pa kambia na dje i pa hasié husto. Esei so mester ta, husto. Ku si bo bisa ku Patrick no ta sirbi, Patrick mester haña un chèns pa e por defendé su mes. i eventualmente dun'é un chèns pa e korigí su mes tambe. Si ta bèrdat Patrick no ta sirbi, bo tin ku duna mi un chèns un ratu pa mi hasi, pa mi korigí mi mes i bira mihó. Anto duna mi un, dos, te máksimo di tres chèns. No ta bai bon, anto e ora si, hermano, bo tin ku buska un manera pa bo buska un trabou den sektor privá òf lanta un negoshi pa e traha pa bo mes. Anto e ora bo ta yega lat, bo ta traha dia bo ke, bo ta hasi loke bo ke, pasobra ta bo negoshi ta. Pero tanten bo ta traha pa hende, pa gobierno, plaki pueblo, bo tin pa cumpli. Sea bo ta geel, berde, bruin, cora. Tur hende tin cu cumpli y den esey e prestatiemanagement no ta un mal idea at all. Esey pues ta e parti aki di Topa cu ayer anochi a haci su presentacion na na su miembronan. E tin un reunion. Basta hende a bin tambe, ke men nos lo keda pendiente pa mira den ki direkshon esaki lo sigui kana i esaki lo bai. Na e parti final di nos informenan, un di e kombersashon nos a tin ku Ryson Santos awe mainta lat, nèt promé ku Enfoke tabata su bishita pa Panamá. Tin un reunion di Parlatino ta bai tuma lugar òf ta kuminsá mañan si mi no ta kiboká, i un delegashon di Parlamento a bai. Pasobra awoki kos ta bon. Fitch Rating a bisa ku tin sèn. Anto ori Evelyn Wever ku Ursula Arends ta na New York. No komo ne pa reunion di awa huntu ku Rei Willem Alexander. Nos amigo Andy Cruz ta na Miami ku Orlando pa bishita na na universidatnan na Merka. Mi amigo Glembert Cruz awe tardi ta subi e Coloso Blou pa Hulanda y despues pa Madrid, Spaña. Geoffrey Wever ta na Aruba cuminsa y Minister Dusi Dusi ta na Aruba cuminsa e ta min preso awo. P'esey nos no por critique, mester bay suave cu neno. Te ta Commander in Chief te weekend ke men ban suave cu Dusi Dusi. E ta p'esey mi a elogia Dusi Dusi ta na Aruba, Geoffrey Wever ta na Aruba. Y Rockolicious tambe segun mi ta na Aruba. Anto Dangui Oduber tambe ta na Aruba. Pero Dangui ta bedal un estafeta mode. Paso awoki ta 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 ocho minister tin, kuater ta uit landa. Ke men desde awe tin kuater uit landa. Mita mita. Anto di djasabra awo aparentemente minister Ursula Arends ta bin bek. I Evelyn Wever no, mi no ta comprende dikon. Si Ursula por bin, si e reunion a caba na New York, dikon mi empresa no ta bin bek? Aparentemente tin un otro biahe of algo of e ta keda New York of mi no sa, mi no sa ainda. Pero Ursula Arends ta e djasabra bek i ora e ta tuma e rol bek di Minpres, pero e ora Dangui Oduber ta bai Miami. Ke men nos amigunan na migracion na aeropuerto, na VIP room, a traha un liña imaginatorio. Pa e politiconan cu ta sali bay no dal den esunnan cu ta yega. Bo ta comprende pasobra tin hopi biahamento e siman aki. Anto on top di tur esey, parlamentarionan tambe bay Panama e siman aki pa un reunion di Parlatino, ke bay algo gobierno por Georgia, parlamento tambe ta bay. Anto nos a puntra e ori kico ta e motibo, kico ta e reunion cu tin na Panama pa cual un delegacion di tur cinco fraccion ta bayendo of a bay of a bay caba of ta bayendo Panama. Bo sa, e manera tur hende sa ku mi ta pone hopi énfasis riba medio ambiente, riba e parti di maneho di desperdisio, anto esaki ta tópikonan ku lo ta tambe na òrdo na e Parlatino aki, anto p'esei ta importante ku mi ta presente. Nos a wak ku nos RWZT ta un desaster ainda, gobièrnu ke pas'é pa web pa asina skapa e miyonesnan ku lo mester invertí aden. Asina tambe bo tin e maneho di dump, a sera e dump. Pero no ta bisa kiko ta bai pasa ku dump, e ainda ta un peliger pa salud di hende. I asina tin un kantidat di kos riba e área di maneho di desperdisio ku mester atenshon i mas ku tur kos nos mester un maneho ku ta integral pa henter e situashon di maneho di desperdisio na Aruba. Esaki ki men ku Ryçond ta ta partisipando na Parlatino representando partido avp. Osea na promé lugá kada parlamentario ta representá pueblo di Aruba. I asina nos derecho konstitushonal ta hinká den otro. I naturalmente nos ta afiliá na diferente partidonan. Ami ta afiliá ku avp, anto den e sentido ei mi ta representá e pensamentu kristian demókrata, mi ta representá e frakshon di avp, pero na promé promé lugá pais Aruba. A bira un or mas 59 minuut, casi dos or caba ya aki den nos studionan di Enfoke, aki via Boguia 88.9, tambe hunto cu e Facebook page, YouTube page y canal 55 di Cable TV. Nos riba djaranson meimei di siman nos yega na parti final di nos informenan pawe. Mañan ku Dios ke nos tin otro edishon di Enfoke i nos lo trese mas informashon pa bo riba e ultimo desaroyo en tur kos ku ta kontesé riba nos dushi isla di Aruba. I nos ke para un rato keto, awe tambe ta dia internashonal di awa, nos menshoná awe ta dia internashonal di awa i rònt mundu tin tin diferente evento i den e kaso aki Nashonnan Uní por ehèmpel tin un evento awe na na New York kaminda ku for di rònt mundu pero e evento di New York por sierto ta organisá tambe dor di Reino Hulandes tambe i un otro pais dus dos pais ta ta organis'é i den e kaso aki esun di di Reino Hulandes ta p'esei mes su Mahestat Rei Willem Alexander tambe ta presente pa asina Pa asina huntu organisá e evento aki i pone lus enfoká riba aspektonan di awa na nivel mundial. Dos minister di Aruba ta presente, di minister di Sint Maarten, Kòrsou, gezaghebber di Boneiru tambe ta presente, mas ku un òf dos minister di Hulanda ta presente, e rei Willem Alexander Tambe t'ei, dus ta importante pa un delegacion of pa Aruba ta representa, den e caso cu e minister president ta presente, como cu e rey t'ei, claro, minister president tin cierto partinan cu ta cay bou di dje y e parti naturalesa ta cay bou di señor Ursel Arends, entonces señor Arends tambe ta presente den representacion di naturalesa. E reunionnan lo continua durante e siguiente dianan aki den e siman pa asina por keda cla. Ku diferente tema, diferente reunion i enkuentronan riba maneho di awa manera ta konosí. Hulanda ta un di e paisnan mas renombrá na mundu pa maneho di awa. P'esei e nòmber na spañó ta Países Bajos, Nederland. Hulanda en si ta bou di e zeespiegel, ta un pais ku eigenlik no no ta eksistí pasobra ta bou di lamá, pero dor di un maneho efisiente I un maneho hopi profesional di traha dijknan i wante awa pafó a pone ku nos konosé awe Hulanda. Sino gran parti di e pais lo ta bou di awa. Anto e ekspertisio ei Hulanda ta konosí p'e i konstantemente ta invitá internashonalmente pa yuda otro paisnan den kon pa manehá awa mihó. Pero nos no tin e problema i nos ta rondoná, nos pais ta rondoná ku awa i awe nos ta sera nos informenan ku un di e Klásikonan di doble R di Kòrsou ku ta papia di e importansia di awa. Pasa un felis atardi te mañan, si Dios ke.